La voix du peuple. Bonsoir Lomé, bonsoir Vogan, bonsoir Parataou Kara, Adjengre, Mango, bonsoir Ahepe, bonsoir Aneha et Bedjoua, Zalive, Akumape. Bonsoir au vaillant peuple togolais qui continue de combattre la plus vieille des dictatures en Afrique, que la dictature de Faure Gnassingbé. Bienvenue dans votre émission Fenêtre sur l'Afrique sur Radio Canal K en Suisse alémanique et la voix du peuple sur Radio Avouleté. Coucoulé, Tetenta, tapoter et partager pour rendre virale cette émission. Nous sommes au Togo et coucou spécial à nos fans qui nous soutiennent, à tous les activistes qui maintiennent cette flamme de mobilisation. Coucou spécial à tous les prisonniers politiques, commençant par Madame Marguerite Niankade, Jean-Paul Moulou qui fait plus de 5 ans en prison, Tayo qui est aussi emprisonné depuis Kara, et à tous les prisonniers politiques, nous sommes de cœur avec vous. À Fessio, qui a été arrêté aussi pour une deuxième fois, est toujours en prison. À Fessio d'ailleurs, nous a toujours rappelé, je cite, « Chaque mot, chaque geste, chaque action sincère peut fissurer les murs de ce pouvoir austère. » C'est de Afessio. Togolais de tous bords, faisons tout pour arriver à une vraie convergence d'action. D'ailleurs, c'est le credo de votre radio de résistance Radio Avouleté. Togo, haine politique, un frein à la convergence d'action de l'opposition. Quelle mobilisation citoyenne pour le meeting populaire du CNCC, cadre national de concertation pour le changement, le 20 juillet, le 26 juillet prochain à Vogan. Nous allons en parler avec deux invités d'ailleurs. D'abord en ligne depuis Lomé, Binafan Kohan, qui est secrétaire national de FDR, Force démocratique pour la République, et Rodrigue Eyego, qui a double casquette, pour ne pas dire triple casquette. Il est membre fondateur du Radio Avouleté, aussi membre de la société civile. Il est aussi maintenant président de TLP, hein, tournant la page Togo. Merci Rodrigue Eyego d'être avec nous. Mais à l'entame de cette émission, on va commencer avec le tout premier sujet, haine politique, un frein à la convergence d'action de l'opposition. Rodrigue Eyego, membre de Radio Avouleté, a une mise au point par rapport à ce sujet. Rodrigue, bonsoir et bienvenue dans l'émission. Bonsoir Sylvain Amos, bonsoir Binafan Kohan, bonsoir à tous ceux qui nous suivent. Je tiens à remercier donc les uns et les autres, tous les acteurs qui se battent véritablement au profit du peuple togolais, tous les acteurs qui cherchent un véritable changement et qui ne cessent de mouiller le maillot pour que nous puissions conclure cette lutte et obtenir ou offrir, je dirais, au peuple togolais sa crédibilité, sa dignité et sa souveraineté. Et je tiens également à préciser que je ne suis pas le président de Tournons la Page, mais je suis plutôt le coordinateur national de Tournons la Page Togo. Et je profite de cette occasion pour saluer le président de Tournons la Page, Elias Béanzin, qui est de nationalité béninoise, et saluer également tous ces acteurs qui défendent la démocratie comme principe de vivre ensemble sur le continent africain et partout ailleurs. Alors, la mise au point, vous savez, beaucoup de personnes se posent la question de savoir d'où provient cette haine politique que les uns et les autres expriment. Et je suis très content que Binafan est avec nous et pourra certainement apporter de l'eau à mon moulin à partir de ce que je vais encore réitérer ce soir. Vous savez, cette histoire de haine a véritablement pris l'ascenseur depuis l'avènement de M. Faure Gnassingbé au pouvoir et lorsque, pour pouvoir éteindre, je dirais, l'expression du rejet systématique de son régime par le peuple togolais, a essayé, sous le conseil bien sûr de beaucoup d'autres chefs d'État africains qui sont en affaire de copinage avec la famille Gnassingbé, d'initier un dialogue, lequel dialogue avait été à l'époque facilité par Blaise Compaoré, l'ancien président du Burkina Faso. Et c'est ce dialogue qui a fini par donner naissance ou accoucher de ce que nous appelons accord politique global APG. Et vous savez que la mise en œuvre de l'accord politique global avait été mise sur l'indispensabilité d'un gouvernement d'union nationale. Et à ce gouvernement, à l'époque, étaient attendus plusieurs partis politiques, la CDPA, l'Union des forces de changement et surtout, et peut-être bien d'autres courants politiques. Et à l'arrivée, il vous souvient, si je dois préciser, qu'à l'époque, l'Union des forces de changement était presque dirigée, Gilles Christ Onikio étant à l'extérieur du pays, était presque conduit ou dirigé ou administré par Jean-Pierre Fabre, qui était secrétaire national, avec bien sûr toute l'équipe qui se retrouve aujourd'hui au niveau de l'Alliance nationale pour le changement. Vous savez également que beaucoup de choses avaient été dites à l'époque où on disait que l'Union des forces de changement, alors conduit, ou du moins la délégation qui devait adhérer à la mise en place de ce gouvernement d'union nationale, avait été conduite par Jean-Pierre Fabre. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Tout le monde se souvient, sans trop perdre du temps pour aller dans les détails, que à l'arrivée, contre toute attente, bien sûr, notamment du parti au pouvoir, l'UFC a fait défection et a refusé catégoriquement d'entrer dans un gouvernement qui pourra être dissous à tout moment, un gouvernement sur lequel il n'y aura pas de contrôle et un gouvernement qui aura pour mission, n'est-ce pas, de légitimer le pouvoir de Faure Gnassingbé, un pouvoir usurpé, même si on considère que ce dialogue, même en l'état, était aussi une manière, à mon avis, de donner une certaine légitimité à quelqu'un qui venait d'opérer un triple coup d'État ou bien un quadruple coup d'État, je veux dire militaire, institutionnel, constitutionnel et à la suite électoral. Alors, le refus de l'Union des forces de changement d'entrer dans ce gouvernement dit d'union nationale à l'époque n'a pas empêché la mise en place de ce gouvernement. Et il vous souvient qu'il y avait eu le CAR, Comité d'action pour le renouveau, conduit par feu Maître Apollinaire Yaovi Agboyibor, et il y avait également le parti CDPA conduit à l'époque par Léopold Gnounèvi, et le pouvoir était allé jusqu'à démarcher, par exemple, certaines personnalités de l'Union des forces de changement. Tout le monde se souvient de feu Ama Gnassingbé, par exemple, qui avait été tout de suite exclu de l'Union des forces de changement. Il avait reçu, selon nos informations à l'époque, la promesse de lui reconnaître une distinction sur le plan international, sur le plan, bien sûr, académique à l'échelle internationale. Et donc, Ama Gnassingbé, qui sont entrés dans ce gouvernement-là et fut exclu donc de l'Union des forces de changement. Vous savez également que des élections législatives ont suivi la mise en place de ce gouvernement d'union nationale-là, et à l'arrivée des partis comme la CDPA, par exemple, ont laissé beaucoup de plumes à partir de leur entrée dans ce gouvernement. Et selon les recherches que nous avions faites à l'époque, ces partis qui se sont retrouvés dans le gouvernement et qui ont laissé des plumes parce que sanctionnés par le peuple togolais à partir des législatives qui ont suivi, ont décidé de régler les comptes à l'Union des forces de changement. Donc, à une figure emblématique comme Jean-Pierre Fabre et tous ceux qui l'accompagnaient, qui se retrouvent aujourd'hui par l'évolution de la situation dans le parti Alliance nationale pour le changement. Et donc, il y a une certaine transposition de cette haine politique-là de l'Union des forces de changement vers ces mêmes figures qui se retrouvent à la tête de l'Alliance nationale pour le changement. Et quand vous allez bien, si vous suivez bien mon analyse, vous comprenez parfaitement que ce sont ces mêmes acteurs qui reviennent à chacune des étapes que nous traversons pour régler, dans la dynamique de régler des comptes à Jean-Pierre Fabre et ses lieutenants. Et je ne vais pas donner de nom, mais si vous suivez mon regard, vous comprendrez, si je ne donne pas de nom, ce n'est pas par peur, parce que je sais bien de quoi je parle et je sais que ceux qui nous suivent et qui maîtrisent bien l'histoire politique du Togo savent également de quoi il est question. Parce qu'il est reproché à l'Alliance, à Jean-Pierre Fabre et ses lieutenants, le fait de refuser d'entrer dans ce gouvernement-là, la contribution à la perte donc d'audience publique des partis qui avaient accepté d'aller dans le gouvernement de M. Faure Gnassingbé. Et donc, ça nous amène en quoi? Vous avez des figures que tout le monde connaît, qui sont dans les refrains habituels, les injures, les parjures, le mensonge à outrance, la diffamation. La diffusion de fausses informations, les intoxications et tout ça, qui sont à la manœuvre avec ces pratiques nauséabondes-là, on les retrouve à tous les niveaux. Arriva donc l'époque de, entre griffes, Saint-Esprit avec feu, Monseigneur Pedro, dont je salue la mémoire ici, parce que quoi qu'il en soit, il a quand même joué un rôle, il a fait ce qu'il pouvait faire. Il ne s'agit pas ici d'interroger le tribunal de l'histoire, parce que je n'en ai pas l'âge, je n'en ai ni la qualité, je n'en ai ni la compétence. Et je pense que ce sera réservé à l'histoire elle-même de mettre en place un tribunal qui pourra juger des actes posés par les uns et les autres à un moment précis de la lutte ou du cheminement donc du peuple togolais vers la terre promise. Alors, qu'est-ce qui se passe? On a bien à un moment où, à partir de 2017, d'août 2017, avec l'avènement du Parti national panafricain, les différentes tractations de regroupement ont conduit à la mise en place de ce qu'on a appelé en son temps la C14, la coalition des 14 partis politiques de l'opposition. Mais ce n'est pas pour autant que ça a été la transposition de cette haine politique-là. Parce que, souvenez-vous, il y a eu CAP 2015. Et je voudrais rappeler que CAP 2015 avait été coordonné par Mme Brigitte Kafui Adjamagbo Johnson, que je salue également au passage, qui fait de son mieux, qui continue de faire ce qu'elle peut et qui est attendue pour faire mieux que ce qu'elle est en train de faire. Et donc, je reviens à la C14. À la C14, bon an, mal an, les choses se sont, ou je dirais l'emballage s'est explosé et il y avait un reliquat qui était resté. Viendra l'avènement de Judas politique qui sera crucifié comme son homologue Judas de la Bible. Et donc, vous avez compris que c'est une parole ou c'est une affirmation qui avait provoqué en son temps une aggravation de la fissure du mur politique de l'opposition. Et nous avions, nous, à l'époque, essayé de jouer notre partition pour coller les morceaux, mais je ne dirais pas que ça a été peine perdue, mais l'histoire retiendra que nous l'avions essayé et j'en profite également pour saluer au passage, il était alors honorable député, Ulo Apo Chanyao, que je salue au passage à l'époque, parce que je l'avais sollicité pour jouer un rôle allant dans ce sens-là. Et donc, qu'est-ce qui se passe? Il se fait que les gens murmuraient une certaine prise en otage de la coalition des 14 partis politiques de l'opposition par l'Alliance nationale pour le changement, donc l'ANC, conduite par Jean-Pierre Fabre. Or, il nous souvient bien que la C14 avait été également sous la coordination de Madame Brigitte Kafui Adjamagbo Johnson. Viendra l'affaire de 30 millions et une affaire qui a fini par éclabousser définitivement la C14. On en vient donc par la suite à la descente magistrale, je dirais, du Saint-Esprit dans l'arène politique, avec la promesse de trouver au peuple togolais un candidat qui pourra gagner les ténèbres, donc renverser de façon électoralement parlant ou, avec, ou à l'issue d'une révolution populaire exprimée à travers les élections, le régime en place pour permettre au peuple togolais de gagner un ouf de soulagement. Alors, qu'est-ce qui se passe? Bien avant cela, j'ai travaillé avec Monsieur Ekwe Gamessou, que je salue, Pierre Ekwe Gamessou, que je salue au passage, qui avait été l'un des premiers à annoncer sa candidature à l'élection présidentielle de 2020. Et l'annonce de sa candidature a coïncidé avec ce processus-là mis en place pour la désignation, soi-disant, d'un candidat commun de l'opposition. Ça voudra dire que s'il faut choisir un candidat commun de l'opposition, ça devrait être des acteurs de l'opposition qui s'asseyent pour, entre eux-mêmes, arriver à coller les morceaux, arriver à rapprocher les différents, comment on les appelle en français, les différentes positions et décider de qui pourra porter le flambeau et avec le concours du peuple togolais, arriver au but ultime, atteindre l'alternance à la tête du pays. Pays et donc le changement. Qu'est-ce qui se passa? Il y a un jour de décembre qui arrive où, avec entre autres toute promesse, passant par des conducteurs de Lekekeno de Cotonou qui auraient parlé, passant par exemple, le Saint-Esprit, passant par d'autres considérations qu'on ne peut ici cartographier ni dévoiler dans leur globalité, avec également le point qui nous avait alerté, nous autres, à un moment donné, ou bien qui avait rajouté de l'élément à nous autres, notre position tranchée que nous avions, refusant donc, parce que je rappelle que j'ai eu le courage de dire à M. Pierre Eko à l'époque que vous voulez entrer dans la, comment vous appelez ça, dans ce marigot à crocodile, je n'irai pas. C'est-à-dire, c'est pour ça que j'avais posé la question, Sylvain, de savoir pourquoi je m'énerverais si tu fais une mise au point concernant la DMK, parce que je n'en ai jamais été membre. J'ai certes travaillé avec Pierre Ekwe Bodar, que je salue encore au passage, mais quand il était question pour le mouvement qu'il avait mis en place de rallier ou d'intégrer la DMK, je crois que j'ai eu ce courage-là de lui dire, moi, je n'irai pas, comme Sassou Koudjou l'a chanté dans sa chanson, je ne tirerai pas. Et ça, c'est une question de dignité. Je m'en félicite aujourd'hui. Mais pourquoi je l'ai dit? Je l'ai dit parce que nous, Togolais, nous nous connaissons. Ce n'est pas parce que à un moment donné, le crocodile va se mettre à danser de la même manière que le lapin qu'il devient lapin. Je pèse bien mes mots. Ce n'est pas parce qu'à un moment donné, le crocodile va se mettre à esquisser des pas de danse de lapin qu'il devient lapin. Et donc, nous nous connaissons bien au Togo. Et moi, Rodrigue Ahego, connaissant bien mon pays, tout ce que nous faisons comme sacrifice et tout ce que je fais personnellement comme sacrifice, je ne m'associerai pas à ce qui ne tient pas la route. Et ça a été un point de discorde. Jamais payé le prix. Je l'ai toujours dit, jamais payé le prix. Et on est allé loin jusqu'à raconter des histoires sur ma pauvre personne. Et je l'admets, ça, c'est aussi le prix à payer quand on veut lutter contre une dictature. Maintenant, qu'est-ce qui se passe à la suite? À la suite, en réalité, c'est qu'on observe que les mêmes acteurs qui étaient dans l'appareil de destruction orienté comme l'union contre l'Union des forces de changement, donc comme contre certaines figures, comme Jean-Pierre Fabre et son équipe, étant donné qu'ils se retrouvent aujourd'hui au niveau de l'AMC, ces mêmes personnes sont revenues à la charge à l'époque. Et le but était la destruction de l'AMC au profit du candidat du Saint-Esprit, entre griffes. Et tout le monde avait suivi les campagnes à l'époque. Tout le monde avait suivi les campagnes et ça n'a pas été gai. Je ne vais pas trop aller au fond de ce qu'on met dans haine politique, mais j'interroge juste dans mon exposé l'histoire par rapport aux faits et non par rapport aux personnes, parce que les personnes ne m'intéressent guère, mais les faits, ils sont têtus et ils appartiennent à l'histoire. Ils servent de preuve sur la table du tribunal de l'histoire. Alors, aujourd'hui, quand on revient à ce qui se passe actuellement, on retrouve bizarrement les mêmes personnes dans les mêmes approches, avec les mêmes stratégies. Et donc, quel est le but? Je dirais tout simplement que le but n'est pas de contribuer, à mon avis, à l'alternance et au changement pour lequel ou pour lesquels le peuple togolais meurt, pour lesquels nos frères sont emprisonnés, pour lesquels nos frères sont contraints à l'exil, loin de leur famille, dans l'incapacité totale d'assister, ne serait-ce qu'aux obsèques de leurs parents ou enfants décédés. Et quand on est dans ça, on se demande où allons-nous. Je m'arrête là pour le moment. En tout cas, merci beaucoup, Rodrigue Ayego, pour ce coup de gueule. En même temps, une mise au point de radio Avluté. Avluté ne se limite pas qu'à Amos et à Rodrigue Ayego. Avluté, c'est aussi vous, vous qui avez aussi un esprit de discernement. Alors, Rodrigue, nous en sommes là, mais on en était là. Et quand la Cour de justice de la CEDEAO a rendu son arrêt, donnant encore une force au peuple togolais de se lever contre cette dictature, la Cour de justice de la CEDEAO. l'a dit clairement que le régime, la Cinquième République est illégale et illégitime. Pendant qu'on pouvait encore s'appuyer sur cet arrêt, c'est le rôle que certains leaders de l'opposition, tout comme certains leaders de la diaspora et autres, ce sale jeu que ces gens-là jouent pour qu'il n'y ait pas cette convention d'action. C'est factuel. On voit les interventions de certains leaders qui se donnent des pics d'opinion comme leaders de l'opposition. Ce sale jeu, jusqu'à quand ça peut s'arrêter? C'est là où on veut attirer l'attention de tout le peuple togolais. On doit se réveiller. Nous ne sommes pas dans du niadeur politique, dans du papato politique. Ah, Rodrigue. Et il y a deux Français qui lobo. Mais Français qui do ni egolo amedeo. Va mia du tu na nya ya quoi. Aye dinam ne mia les gengbe mi vide. Doit me tenir panafricain be mi la ouais en deux langues. Fike mi le fifia. Mia gbogbo be mia moko li kpan comme ta sisi be jiroa mi tele onde pepo. Mi de kpen tele onde kagolo. Doit mi ovire mjo. Ami acha ovire mjo. Kamere kpen te we wa 2020 ke joya. Ngbi ngbo be dem kato deo amero le mo se gomelo. Ngbo ka ngbo me gbevun bi ni wo le politique bi. O do alo so do le gede. O pe taramo. O chaka jukwa. E won ava ivo. Mi we kaka dem kanse dem kanse mi gbeno kaka ti ko bi ba wa vule la o boya ni ku to bi ya wo mi fa. O bi mi pomo la levu yo. Mi bonu. Kaka kaka mobilisation TikTok to réseau to va balé non amplifier le dit. Nene ba mu kono dem kam, quel que soit leader d'opinion ni leader de l'opposition ni ya o gba trop va que les vieux démons sont de retour. A se pon le wa mi quoi. Mi ba mi de ve kisi ne no vie wa kpla ko wa no no. Mi be na le. Mi de pepe ngba sakpo no vie ko ah we wona noa. No so jagwe. O che we wona noa. Mi gbe nya wa quoi. Du kwa ngba ji be na le. Avec ça, puis, leader ba ngome ah, mi tona wo non, Jean-Pierre wona noa, oh madame Adjomegbe wona noa, oh eh Tikpe wona noa, oh dossier wona mi ngba ji ba se nya wa ke o. Donc a mia fufu ko le réseau di yo nya homanto yo yo politicien gaga yo nya o monde nya wan tibe. Nke jo 2020 mte kplo mi Afrique ko gba tro va zegbon gbon agbale wa me. Yo le réseau di chaka Togo to. E Togo to do e hyo kono ke mi radio de résistance o mi asida mi na mi do ba gbon nya ya. Ne nya gbe nya gbon nya pataki ki nchan le me. Ne radio a voulu te vale do mama Togo to do mi kpon mo la da pa nyata. De la même manière, ne Togo to de be nyi su nyi amega khonu le mami do mi ami do agbe gbon ni. Oni leader d'opinion yo. Oni e parti politique be nkono yo. Ne mi do de be npoko lu po le mami do mi kwa. Mi do la gbe gbon do anti kona mo. Ma so gbe ano. Mbio nya de voix. Ndi ba yeji na mi le nya de gbe mi chavire lo. Ba ni mi continuer. Merci. Enyo ko si ve dakpe e sibele ko gblẽ nenea nyateƒe e sewɔƒea CEDEAO be sewɔƒea ele xɔma to ye be bu fɔ Togo alo ame kewoe le kplɔ Togoa ebu fɔ wo be afɔ ke ye woɖe ye wosɔ vaza míabe senɔa be mu le eteƒe o be etsitre ɖo esenɔ ke dzi ye Togo ŋutɔ da asi ɖo alo Togo dukɔa da asi ɖo le ƒe 1998 etsitre ɖe ŋuti ye be tu afɔ xɔma ɖe ke le nyi Afrika be edukɔ keke me ƒoƒo be afɔɖodzi be ƒe 73 be ekpetsi ame atɔ̃ ke le gblɔ be ne mi tu afɔ senɔ mea be mi da ŋutia eto dɔn yawo ke kplɔe ɖo le afɔɖoƒe 44 kple 35 eye la kpe mia ye nene be xɔma eto ke xɔma to wa nyateƒe be si gbe leke mi le gblɔe sã be nenea ye haine politique edo agbã so zali be ye be va kɔ ɖe Yesu dutoa nenea ke kpoe ame sia ame trɔe gbudɔn le akɔme leke ye mi la ƒoƒu agblɔ be awo enu ya ɖe ne mi la wɔ nu ya ŋuti dɔ ɖo ye be la do avu ke mi le wa dzi ba do Togo viwo dzi ma mi va ɖe asi va tɔ nya dɔe dzi ame ya etsi te ye gblɔ nya ya leke miawoe wɔ tutu gbã miawoe se nu yawo kekekeke kpetɔ kpetɔ kɔa enua edzi la va bu afɔ na mi vi ɖe voa Mawu wɔe be ewɔ si be efafa vi ɖe eku ɖo eme kɔme dzi tsã be game ye lo ame le alo Togoa le ŋkeke yawo me alo Afrika be aƒugo le wɔ le be yeawo kpɔ yɔna be ebe fafa eye ɖo eme. Vɔa nyateƒe etrɔ te asi ku ɖe leke be xoma ya ŋuti. Ye be tɔ be mi la teŋ be mianɔ dzu fa miawɔe. Vɔa edzu nɔnɔa ele fu. Kpoa amesiame le kui akɔme akɔme. Kpoa mi la kpɔ be CMCC tɔwoa kewo me ye mi lea. CMCC, mía CMCC tɔ ma gblɔe nene ye nye ku ɖina fa mía nu dona asi ŋdɔ kpata. Mi la te ƒu asi akɔ agblɔ be mía CMCC tɔwo. Ɛhɛn, mi le wɔ eke mi la te wɔa. Ame ɖewo tsɔ le wɔ eke wo la te wɔa. Wa biɔbiɔ sie nyi be ɖe ne gbea ke nɔ dua ɖe, ma dɔn hũa ɖo tɔa. Nye fofo ɖina fa gblɔna nya ɖe ebe mi ma nɔ afi ɖe gbeɖe awɔ bɔbɔ le afi ɖe abu tame be leke ye mi la gble akpa ɖea tɔwo ma o gbeɖe gbeɖe. Mi ma nɔ afi ɖe abu tame be ɖe mi ya ka akpa ɖea tɔwo wɔa ɖe ɖe ŋuti ke mi la te nɔ va gble nene gbeɖe gbeɖe. Ne miawo mi bɔ le afi ɖea, míabe taɖodzinu, míabe susu, míabe gbɔgbɔ, míabe afɔɖeɖewo kekeŋ ma, enyi na lé mí la wɔ ɖo kaka ye avu ke mí le wɔa, míakpɔ ta nɛa. Kpɔa mí le dɔ dzi ku ɖo agbalẽa be nya ŋuti veviɖe. Ye ŋ xɔɛ se tsã be mí le ŋlɔ nu sugbɔ ku ɖe eŋuti ye edzi dzɔm mato ya me mada akpe na se esenyala kewoe le ŋgbodome, wole vivime. Le wɔ dɔ anukwaɖetɔ alo atraɖi so leke be nu ya ŋuti. Ye ehasoso ɖe le nye ma yi wo me fũ o. Ke ɖo amewo so ɖusi emiɔ kple tɔ. Ke le ɖe fiɔ be to vo ne leke asi alo nusi adawla to le kɔsiɖa gbe nene si le Satana kpevi ɖe asi nene ame ke dzesi adawla toa Satana kpevi ɖe asi ɖe ke le nyina kɔsiɖa gbea ye asi ale ɖi nene ye ɖe le to enya le to le gume le to le nume le to le ŋɔti me kple tɔ ɖo ɖe ame nɔvi gbe ame nɔvi gbegble ame nɔvi zuzu gbɔɖiɖi ame nɔvi kple tɔwoa ame ɖewo ya wole nu gɔmea wole afi ɖe wole li tata ŋuti mada akpe nɔ woawoe le dɔ dzi wo ŋgba gbɔdzɔ o edudɔ ye mi le o ye edudɔa ele si gbe nyi be agble nene ne wo be ya de nyi be agblea wo ɖo la lé ŋɔti Ye amegãxowo dona alo be alɔ yi bliboa ŋugbe na gbɔgbɔ ku hɔhɔe alo ku nyui o. Eye wa donc edɔa to vo ne nuwo kekeŋ ke le nye dzia, edɔa le dɔ dzi lo. Ne fofonye ɖina kpɔ ŋku ɖo fofonye donation va xɔ gbea tsã, wo la gba teŋ aɖo kpe edzi be edɔ le yi edzi le afi ɖe game ame ɖewo yɔ wo le sa asi le asi maɖimaɖi mea. Merci beaucoup Rodrigue. On marque une pause et on revient tout de suite. Radio Avouleté, l'esprit patriotique. Et bien justement, c'est cet esprit patriotique qui nous regroupe ici. Vous qui êtes ici, tapotez, partagez pour réécouter cette émission sur Radio Canal K, sur Radio Avouleté. Merci infiniment. Togo, haine politique, un frein à la convergence d'action de l'opposition. Quelle mobilisation citoyenne pour le meeting populaire du CNCC, cadre nation de concertation pour le changement, le 26 juillet prochain à Vogan. Nous en parlons avec nos invités. Alors, le premier sujet, haine politique, un frein à la convergence d'action de l'opposition. Binafan Koran, bonsoir depuis Lomé. Oui, Sylvain, bonsoir, rebonsoir. Alors, j'espère que... Je vais bien, on te suit très bien. Vous avez suivi tout à l'heure cette mise au point de Rodrigue Aïgo, en même temps un coup de gueule. Est-ce que vous avez une réaction ou bien vous l'avez suivi, est-ce que vous avez un commentaire, vous en tant que leader de l'opposition? Non, moi ce que je voudrais dire par rapport à ça, concernant les mensonges et les dénigrements, je voudrais attirer notre attention selon le fait que, vous savez, l'histoire est comme une bombe aux mains des hommes politiques. Il suffit de mal la manipuler et puis on détruit tout un pays entier. C'est pour ça que... Avant de continuer, Binafam, s'il te plaît, je suis désolé, j'ai posé une question très directe. Le regroupement CNCC, là, vous êtes dans une alliance électorale. C'est ce que nous, on apprend sur les réseaux sociaux partout, hein, on vous compare. On est terre à terre, on est sans langue de bois, on vous compare. Vous êtes, ça dit une alliance, vous avez formé une alliance électorale. C'est pour les élections. Quelle élection donc? Voilà. C'est ce qui se dit, hein, parce qu'on compare les mouvements. Vous, vous êtes là pour que les élections, pas de mobilisation pour chasser Faure Gnassingbé, c'est ça? Non, moi je crois qu'il faut que les gens nous confondent par rapport à ce que nous faisons sur le terrain. D'abord, je recommande aux gens d'aller lire la charte du CNCC, la charte constitutive du CNCC. Il n'y a pas une virgule qui est consacrée aux élections. Pas une seule virgule, ça c'est d'un. Deux, nous avons déjà fait une sortie publique. On a fait un meeting à Lomé. Il faut que les gens nous disent, est-ce que en une seule fraction de seconde, on n'a pas. Je pense que Binafa a un souci de réseau. Alors, Donatien, bonsoir, bienvenue, Donatien. Oui, bonsoir Amos, bonsoir à tous ceux qui me suivent actuellement. Donatien, le nom m'échappe, vous allez vous présenter vous, mais quand vous allez prendre la parole, mais je rappelle que vous avez double casquette aussi, animateur de radio, et aussi, et en même temps, leader de l'opposition du parti PSR du professeur Komi Olou, et PSR qui est aussi membre du CNCC, cadre national de concertation pour le changement. Alors, le premier sujet, vous n'êtes pas obligé de répondre, mais je pense que vous avez une réaction en tant que leader de l'opinion, puisque c'est une haine politique. Vous la cultivez aussi, vous, leader de l'opposition, certains leaders de l'opposition. Haine politique, un frein à la convergence d'action de l'opposition? Votre réponse? Oui, c'est Donatien Rousseau, le chargé de communication de l'information du PSR. D'entrée de jeu, je vous dirais que cette affaire de haine, c'est l'apanage de certaines personnes. Le parti dans lequel je suis, son leader, c'est un chantre par excellence du travail d'ensemble. Je n'en veux que pour preuve, depuis 2010, le FRAC, en passant par le CST 2012, après CAP 2015, c'était lui-même qui était le directeur de campagne. Et après 2017, la C14, le PSR faisait partie de tous ces regroupements. Donc, il n'y a que certaines personnes dotées de mauvaise foi qui voient l'effort des autres et voudraient les annihiler, parce que certaines personnes, hein, on le dit le plus souvent, je donne l'exemple là à mes élèves et à mes auditeurs à qui veulent entendre, que celui qui veut te tirer, c'est cette personne-là qui est derrière toi. Alors, comprenons que si on veut mettre à terre certains leaders, c'est que ceux qui voudraient les mettre à terre se reconnaissent déjà faibles et se reconnaissent derrière. Sinon, si ces personnes savaient véritablement que l'idée en tête, c'est le bien-être du peuple togolais, je pense pas que ces bisbilles de couloirs, de chapelles politiques feraient office. Et c'est des gens, quand vous les voyez, leur ancrage politique sur le landerneau politique est à discuter et à discutailler. Certains ne peuvent même pas remplir une cabine téléphonique avec des personnes qui les suivent. Mais ils sont à chaque fois sur les médias en train de tempêter et de jeter l'anathème sur ceux qui font le peu. Je vous assure que le terrain n'est pas facile. Surtout avec la démotivation et la démobilisation qu'on a semée dans les populations. Parce que cela n'est pas tombé ex nihilo. On l'a semé, on a pris du temps et méthodiquement pour semer cela dans la tête des gens. Imaginez cette histoire de alliance électorale. C'est des gens qui commencent déjà pas à avoir peur du CNCC. C'est des gens qui, il n'y a aucun jour, puisque j'assiste à quasiment toutes les réunions du CNCC et je suis celui même qui prend assez de notes pour faire des fois les rapports. Le camarade Binafame là peut témoigner. En aucun cas, on a effleuré le terme élection. Donc, quand certaines personnes sortent ça de leur chapeau, c'est que eux-mêmes, ils ont peur de ce mot-là, élection, sachant très bien que si cela advenait, ils ne verraient rien. On n'est pas encore là-bas. On veut remobiliser la population, les réveiller, parce que ça dort. Et quand ça dort, celui qui s'assoit sur vous prend encore plaisir à continuer, puisque vous ne vous réveillez pas. Puisque vous ne vous réveillez pas. Imaginez le truc d'Afagnan, l'affaire de l'eau. Si on n'avait pas soulevé le problème, on n'allait pas réparer cette pompe-là à 24 ou 25 000 francs. Donc quand vous ne réclamez pas, vous n'aurez pas. Donc certaines personnes ont comme boussole détruire les autres pour avancer, oubliant que les autres sont des échelles. Vous grimpez sur les gens pour monter, d'accord. Mais si vous nous poussez, nous allons partir. Maintenant, on verra comment vous allez descendre. Regardez un peu l'image. L'échelle est là, vous montez et vous cassez. Ou bien vous entrez dans une chambre, vous fermez et vous jetez la clé. Des gens ne réfléchissent même pas à ce qu'ils font. Ils sont en train d'enfoncer encore la lutte. Et ça, on se doit de le dire aux populations, que les populations voient clairement ceux-là qui sont comme on le dit en éwé, Gao, ceux qui viennent semer de la discorde. On ne doit pas se laisser berner. Pour mon introduction. Voilà. Tout à fait, merci. Donatien, alors, une question, réponse directe aussi, Donatien. Haine politique, un frein? À la convergence d'action de l'opposition? Est-ce que c'est un frein? Parce qu'il y a une haine, il y a une médisance. Alors, est-ce que c'est un frein? C'est vraiment un frein? C'est un frein. À chaque fois, quand on va quelque part, les gens nous répètent cette rengaine. Unissez-vous, soyez ensemble. Unissez-vous, soyez ensemble. Et ça aussi, c'est une mauvaise culture politique qu'on donne aux populations. On ne peut pas forcer les torchons, les serviettes, les pagnes et les draps d'être ensemble. Si des idées convergent, on peut faire des assemblages ponctuels. Mais il y a certaines personnes qui sont foncièrement contre l'organisation qui vient de se créer. Je parle du CNCC, il y en a qui ne veulent même pas voir l'organisation là prospérer. Donc cette haine cloue au sol beaucoup d'efforts qui ont été, bon, qui se font. Et ça fait que les populations se disent, bon, vu que vous-même, vous ne vous entendez pas, point n'est besoin que nous puissions nous engager, nous puissions nous militer, ou bien que nous puissions aussi mettre notre bouche dans la chose politique. Et ça ne fait qu'avantager le camp qui nous régente. Tout à fait. Alors, vous qui venez de nous rejoindre, c'est votre émission La Voix du Peuple, ou Fenêtre sur l'Afrique sur Radio Canal K en Suisse alémanique. Tapoter, partager pour rendre viral cette émission. Nos invités sont en ligne depuis Lomé. Rodrigue n'est pas à Lomé quand même. Alors, haine politique, un frein à la convergence d'action de l'opposition. Quelle mobilisation citoyenne pour le meeting populaire du CNCC, cadre national de concertation pour le changement, le 26 juillet prochain à Vogan. Nous allons aussi en parler avec vous dans quelques minutes, si on ouvre l'antenne. Binafan Koura a un souci de réseau. Je sais que tout est rétabli maintenant. Binafan Koura, bienvenue dans l'émission encore une fois. Bonsoir. Oui, Sylvain, bonsoir. Allez-y donc. Non, vous m'aviez posé la question par rapport, est-ce que nous sommes un regroupement électoral? Non, j'ai dit non. Non, parce que dans la charte, il ne figure pas une seule virgule qui parle d'élection. Nous avons organisé des conférences de presse. Nous avons parlé des problèmes qui touchent les Togolais, les problèmes urgents. On n'a pas parlé d'élection. Nous avons organisé un meeting à Lomé. Nous mobilisons la population à se lever pour prendre ses responsabilités afin de se libérer de la dictature. Donc, non. Ceux qui utilisent le mot élection, en fait, ils sont dans la com. Ils savent comme nous tous que ce qui se passe au Togo depuis des années, ce ne sont pas des élections. Et donc, à force de participer, c'est le pouvoir qui sont renforcés. Donc, ils disent ça pour diaboliser les autres. En réalité, au CNCC, personne, moi-même qui vous parle là, moi je suis contre les élections. Je vous le dis. Donc, on ne veut pas venir dire que nous, nous sommes un regroupement électoral. Les élections ne peuvent aboutir au changement que si elles sont organisées avec un minimum de conditions de transparence. Ce qui s'est organisé depuis au Togo sont des braquages électoraux. Donc, nous en sommes tous conscients. C'est pour ça que nous mobilisons le peuple pour prendre sa responsabilité. Donc, retenez ça une fois de bon. Le CNCC n'est pas un regroupement électoral. D'ailleurs, quelles sont les élections? Est-ce qu'il y a des élections à venir maintenant? De toutes les façons, si demain, il y a des élections au Togo, les partis décideront dans leur comité directeur ou ainsi de suite, conseil politique ou comité politique, de l'opportunité de participer ou pas. Mais ce n'est pas le CNCC qui va décider que les partis vont aller aux élections. Il faut qu'on le retienne pour de bon. Le CNCC n'est pas un regroupement électoral. En tout cas, si c'était un regroupement électoral, les FDR n'y figureront pas. Voilà. Parce que il est évident que les élections aux conditions du régime RPT-UNIR est une perte de temps. Donc, nous sommes tous conscients. Donc, évitons de parler des choses qui distraient la population, qui démobilisent. Allons vers la population. Faites comprendre à la population les dangers que représente la Ve République, qui a été déclarée inconstitutionnelle. Vous savez, depuis ce changement de constitution, la République togolaise, dans les faits, a disparu pour laisser place à l'appropriation du pays par un petit groupe. Donc, c'est ça que nous devons faire comprendre à la population pour permettre à la population de prendre conscience et de se mobiliser, parce que se mobiliser pour se libérer est un droit naturel, inaliénable. Donc, il faut faire comprendre aux Togolais, ne donnez pas l'impression aux populations que nous qui sommes les acteurs politiques là, nous sommes des Django, nous sommes des rébellions qui sont capables. De renverser le régime pour eux. C'est le peuple. Voilà. Pour faire tomber des régimes comme celui du Togo, partout ailleurs dans le monde, c'est la mobilisation du peuple. C'est ça que nous tentons de faire en allant. J'entends les gens dire que non. Pourquoi vous organisez des meetings? Mais vraiment, est-ce que c'est l'inculture politique ou bien c'est la mauvaise foi? Mais nous, quand nous disons que nous voulons mobiliser les populations pour mettre fin à la Ve République, mais les moyens de communication, c'est les réunions de proximité, c'est les meetings, c'est les conférences de presse, c'est les rallyes, c'est la participation sur les médias. Donc, on ne peut pas faire procès au CNCC. J'ai même entendu quelqu'un insinuer que pourquoi on veut organiser le meeting dans le fief de Maître Apevon si ce n'est pas pour les élections. Tout ça, vous voyez des caricatures comme ça qui trompent les gens non avertis. Sinon, pour mobiliser le peuple, il faut aller vers le peuple pour lui faire comprendre le bien fondé de la mobilisation. Donc, c'est dans ça que nous sommes. Et comme nous l'avons dit dans notre charte, nous allons organiser ces actions de sensibilisation partout dans le pays si Dieu nous donne les moyens. Donc, Sylvain, si un jour vous trouvez quelqu'un qui est convaincu que le CNCC est un regroupement électoral, mais je veux que vous organisiez un débat contradictoire entre lui et moi pour que le peuple togolais se fasse sa propre opinion. Voilà ce que je voudrais dire par rapport à ça. Mais excusez-moi de revenir un peu en arrière parfois. C'est nécessaire. Non, ce n'est pas pour prendre le contre-pied de mon ami Rodrigue. Mais je ne voulais pas laisser donner l'impression que le dénigrement, les mensonges contre nos camarades de l'opposition, ça date de 2006. Non. Ça date depuis les années 90. Si vous vous rappelez, quand certains de nos compatriotes sont revenus de la diaspora, ils ont estimé que tous ceux qui étaient au Togo et qui avaient même discuté avec Eyadema étaient des faux opposants. Vous vous rappelez que les gens inventaient des histoires selon lesquelles Maître Agboyibo s'habillait comme une femme mariée pour se rendre à Lomé 2. Et donc, il faut avoir l'honnêteté de dire que ça aussi, à l'époque, l'UFC aussi le faisait contre Maître Agboyibo. Je ne le dis pas pour que nous le continuons, mais c'est pour rétablir la vérité historique et tirer les conséquences, les conclusions, tirer les expériences de ce que la Houssa nous a amené. Parce que moi, je me rappelle encore en 2006, quand Agboyibo a été nommé Premier ministre, c'est sorti de la bouche de Gilles Christ Olympien lui-même que le Premier ministre a été nommé dans un parti satellite du RPT. Voilà, donc il faut vraiment, c'est pour ça que moi, je ne voudrais pas que nous cherchions à remonter par le passé. Par contre, je suis d'accord avec Rodrigue que les dénigrements politiques, les mensonges politiques ont atteint leur paroxysme en 2017, 2018. Oui, après autant de la... Quand Monseigneur Kpodzro a intervenu, parce que Monseigneur Kpodzro étant un homme connu comme quelqu'un qui est viscéralement opposé contre le régime et étant un religieux, les gens, paix à son âme. Oh là là, je pense que Binafan Kouran a un souci de réseau sur Twitter, mais heureusement, il y a encore Donatien ici à Rodrigue Ayego. Alors, tapotez, partagez avant que Binafan nous rejoigne encore ici. Alors, Donatien, vous savez, les sensibilisations, les mobilisations se font également sur les réseaux sociaux, notamment sur TikTok. C'est d'ailleurs la raison pour la... Au bilan, Sylvain, au bilan, ce que c'est toute l'opposition qui a perdu et que c'est le régime qui s'est renforcé. Si nous sommes des hommes intelligents, doués d'un minimum d'intelligence, nous devons comprendre qu'il faut arrêter ça vite. Il faut cesser ça. Parce que c'est ça que nous continuons encore actuellement aujourd'hui sur les réseaux sociaux. On fait des insinuations que ceux-là sont un regroupement électoral. On fait des insinuations que ceux-là, bon, ils veulent dialoguer alors qu'ils n'ont jamais dit quelque part. Donc, nous sommes tous instruits qu'avec le régime en place, dialoguer là est une perte de temps. Voilà, donc, si un jour, il faut décider de ce que le Togo doit être, il faut une entente nationale. Et une entente nationale, ça va au-delà du dialogue entre l'opposition, le RPT et nous. Voilà, donc il faudra un jour que toutes les composantes du Togo, d'une manière ou d'une autre, se réunissent pour décider de l'avenir du Togo. Mais de grâce, Moi, je crois que ce qui est important pour nous, ce que nous devons comprendre que, comme nous avons passé notre temps à nous dénigrer, et ça renforce le régime de plus en plus, que nous devons le cesser. Parce que quand vous arrivez à démontrer aux populations que tel leader est corrompu, en fait, vous démobilisez la population. Vous ne rendez pas service à la lutte. C'est pour ça que je nous exhorte. Moi aussi, par le passé, j'ai pris des positions contre certains leaders, hein. Donc, je ne suis pas blanc comme neige. Je crois que moi, je sais que aussi longtemps que les opprimés ne comprendront pas qu'en se faisant la guerre, ils rendent service à leur oppresseur, nous serons dans la situation. Sinon, aujourd'hui, la seule chose qui vaille, la seule idéologie politique qui vaille, c'est l'idéologie de la lutte, l'idéologie de la résistance. Les différentes approches ne doivent pas nous diviser. Voilà ce que moi je voudrais dire et je nous exhorte tous. Moi, je n'irai jamais dans un live, je le dis franchement, pour s'attaquer à nos amis de Touche pas à ma constitution. Ce qui nous rapproche d'eux est plus grand, plus fort que ce qui nous divise. Nous poursuivons le même objectif, il doit y avoir une convergence d'intérêts. Moi, je ne dis pas qu'une fusion des deux mouvements, mais il doit y avoir une convergence d'intérêts. Par exemple, mobiliser le peuple pour qu'il prenne ses responsabilités, mais ça doit être un objectif qui nous unit. Voilà, faire du lobbying auprès des institutions internationales pour faire pression sur le régime pour appliquer, à mettre en œuvre la décision de la Cour de la CEDEAO doit être un objectif qui nous unit. Voilà ce que moi je voudrais dire vraiment. Et vous aussi qui animez les lives, je vous exhorte vraiment à aller dans le sens d'amener tout le monde à mettre balle à terre. Si on n'est pas un seul regroupement, on peut au moins faire une trêve. On peut au moins faire un gentleman agreement. Mais je l'annonce ici d'entrée de jeu. Dès que quelqu'un attaque le CNCC, moi je réplique. Moi, j'ai grandi dans un milieu comme ça, où quand on te gifle, tu gifles. Voilà, moi je n'ai pas grandi là où il y a le politiquement correct. Donc, si les gens nous attaquent, vous souffrez que nous on réplique. En tout cas, moi je répliquerai. Mais, moi, nous au CNCC, on fait l'effort de ne pas attaquer. Et nous, il y a la charte qui nous lie, qui est une sorte de code de bonne conduite et de code de bonne conduite. Et l'une des dispositions de la charte, c'est la solidarité entre nous. Ça veut dire que moi, je suis du parti politique FDR. Si quelqu'un s'attaque à l'ANC, en cherchant à noyer, à détruire l'ANC pour affaiblir notre mouvement, je suis obligé d'être solidaire à l'ANC. Voilà. Donc, mais il faut, je ne donnerai, moi je ne suis pas un défenseur de l'ANC, mais comme l'ANC est membre du CNCC, si vous touchez à l'ANC, parce que vous cherchez à noircir le CNCC, souffrez que les gens du CNCC qui ne sont pas membres de l'ANC répliquent. Voilà, donc moi ce que je voudrais dire, en plus de 30 ans de dénigrement les uns contre les autres, ça affaiblit la lutte, ça a démobilisé la population. Nous devons l'arrêter sans nous faire prier. Voilà ce que je voudrais dire par rapport à ce point. Merci. Merci Binafan Kouhan. Donc cette émission, je l'ai dit tantôt, et qu'on va y aller en français comme en minant. Je pense que Donatien aussi maîtrise bien Mina ou Ewe, une de la langue locale du Togo. Mais ceux qui vont intervenir plus tard, vous pouvez intervenir en Kotokoli, en Kabyè, etc. Rodrigue, comme tu es de la rédaction, je vais relancer Donatien, mais cette fois-ci en Mina. Donatien, wogblɔna be, wowɔna révolution amewo be gbe me o la, woɖu tu na français gbe, woɖu tu na gbe ya tsã ke mia do ya ŋɖe ti ŋdza gblɔ no nyi ma gblɔ le français gbɔ nua ve ŋuti nya ye le wɔm kpɛ na vi tutu gbã eve gɔm dzi ma gblɔ ye mi la va couper mia ma ɖo dzomeviwo dome ee wole politique me fifia teƒe dzidzi kakakaka wova nye leader ɖe tsã fifi wole yi bɔbɔ kudo mia fofoa keke mobilisation mi le zẽ le réseaux sociaux dzi nu ko mi le se nu ko ɖo mia gbɔa miagblẽ ŋgbadzidzi oa fifia front Touche à ma constitution, DMP, DMK original et LDP ko tɔwo bɔ ɖo Manifeste Togo Génération me miatsa miyɔ CNCC fifi le eglia dzi si mi le ko gbɔ eglia dzia dzumevi gbalo ko dzi be afɔa eɖewo kpɔ be miawo ke le CNCC mea. Mi le wa yi gɛdɛgɛdɛ be mi yɛ d'accord ye be mi le bɔa mi le wɔ mobilisation mia sɔ nya fɔ nya fɔ akɔtɔ fɔ nya si gbe dzro parce que be akɔ ŋuti mi wɔ ɖo akɔ dzo mana mia dome. Donc a débat wa mia mi kpɔ le radio avlete mi nya wɔ pour le moment ntɔ pour le moment. Bon, débat wa nyama blo wa ntsam sur plusieurs fois ni nya ke dzɔ kaka débat wa ekɔ akɔ kaka ele ma mo dome tam nyɔ wa ame ɖewo ɖo raison ɖo ŋutsu le wɔe ɖo. Bon, eyɔ nam be ele va tame na mo be miawoe kele sese me ne mi bɔbɔa mi va gblɔ anya wa va fifi dzɛa le français gbe mea bina fa be mi bɔbɔ ɖe kpentɔ kpɔ ye mi gblɔ akɔ be nya kpɔ ya o nka yi mi le ble mi ha ɖo ya o. Voilà, ye dzi m le biɔ nya lo ŋgba bi dzi be nketsa ma bie nene puisque dzumevi ɖe kɔsi be mi le ble yo be yɔ siasitɔ le ble ame lo mi gbɔ Vogan fief de Apevoe lo akɔdze wɔ wa lo mi gba kplɔ wa do lo eve gɔn be mi le wa yi la bi mi ye popo mi ye popo se bi mi ye dialogue la fɔ mi ye communiquer ŋkpɔe ANC wɔ ŋkpɔe FD sama ƒo nuƒo bi yɔ yom dze wɔ dialogue o ɖe. ANC be communiqué wɔn mi ame ɖewo démenti wo xlẽ vɔ nya yem ɖo game dza xlẽ gbe yɔ wa kiri xɔ communiqué a wo dénoncer communiqué, wo dénoncer dialogue be enu yɛ leke, enu yɛ leke, enu yɛ leke am nɔna dialogue wo gblɔ nye alo français gbe ko ŋlɔ anyia abloki mi yem se gɔme wa nye ŋkpɔ ANC be communiqué a gblɔ be mi sɔgbelia yi dialogue o ɖe wo dénoncer dialogue ko nanyi car tsã ke ya gblɔ be o car ŋdɔ keke va tsã va gbe va dzumeviwo le réseau ya dzia Donatien axɔtɔ tsã le se nyem nyɔ wa o be miawo ya ɖe afɔ dzinɔ mi nyi la mi sɔgbe dza wɔ dɔ la mi le ble mi ye la ye me nam kɔa nu ke le dzɔ koŋ o nu ke le dzɔ koŋ le nya ya dzi wɔ mi dza mi le ble mi ye akɔ mi dza yi akɔ ŋuti mi le wɔ nu ye akɔkpo ŋutia ku dialogue mi dza yi mi le ba mi le ble mi ya nyakɔ amewo le bia wa nya va gbɛ sugbɔ. Yo, vovo, ɖo nya nye ŋutɔ ŋdzo le ko atse gebe nu le fi ŋdzo le ko nu vi ɖe be awo. Ame kawoe le ɖe susu ma nya ta na nene o. Vɔa mi nyo nya ameawo, mi dze si ameawo kekem. Ŋɖona to ɖewo ra no gbe sia gbe ne wogbe tɔ émission dzi le radio kpɔa wo nya me tutu gbã woyɔna. Wole eme kekem. Kem do français va yia ke gblɔe. Gbe ɖeka ŋutɔ tete mi ƒo nuƒo so élection be ŋɖekpe ŋuti kpɔ le míaƒe bɔbɔ. Fofo nye bina fam le funa. Mi nana mi kana sẽŋu ɖuwo sɔ ku ɖo nye ŋutɔ tsã jeune mi nyi leke mi la wɔ ye enuwo la yi ŋkɔ kutɔ wa. Mi kana sẽŋu ele funa wo nɔna gbe ɖo dɔnɔ nu o. Dɔnɔa ŋutɔ le vɔ. Ne ŋɖa dzea, ne gblɔe, mi ŋgblɔ nyawo kpɔ. Mi mu nɔ anyi kpɔ le bɔbɔ ɖe kpe ŋutɔ kaka gblɔ nyawo kpɔ. Vɔa rhétorique wɔn ɖe, ame ɖewo ŋutɔ fabriqué nɛ. Soit régime kudo eme sbiro ame kewoe wɔna dɔ kudo vɔa le nya ya me nya nye ma gblɔ be mu nyi régime ye le wɔe o. Régime ŋgba le wɔ dɔ le fi ŋutɔ tsã o. Mía ŋutɔ mía nɔviwo ko tsɔ wo be yewo tɔ opposition woawoe nye ame kewoe le disséminer nua ɖo amewo me tame game ne woa décrédibiliser mía ame kewo le CNCC me. Enya ɖewo le nye ma te ŋu gblɔ le fi o. Ne mi se nya edukɔ tsã ma te ŋu Donatien, Donatien ma sɔnya nɔ. Egbea ɖe, ŋdikuku nya kpɔtɔ gblɔ vɔa ɖe ŋdikuku gblɔ dodo mi tɔ nam parce que nye tɔ tsã le etsi kɔ nam quoi. Et parce que mi ɖo émission spéciale be ni mi dza mɛ sugbɔ tam nyɔ gblẽ ko la gblɔ parce que enua gblẽ sugbɔ eye wɔm bi dzi sã be DMK be gamea gbevu politique ɖo nani ma gblɔ j'assume woma togoviwo dome ale gbegbe be wosɔ woƒã efulia me kɛlia me atsi ɖaɖa gbevu ɖewo le nua kpatɔ ame ɖewo le conscient dzesiwo nyɔ ɖe ye le bi dzi be j'assume woɖo be hu caméra ne woɖo bo gã ne wo sa boa ne ma ku ne woawa vo gbevu ɖo nɔ DMK mea wowɔ nu baɖa kudo mi mi gblẽ gã me o mi bɔ nu ɖo nya ɖewo dzi vɔ egbe mea nye ma gblẽ kpatɔ vɔa do se ne gbevuwo ko le DMK me va yia wogba trɔ va ke mi gblẽ fli vɔa wogba waye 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 yo leke nya le ɖoa gblẽ ze ɖeka sinon wa maxɔ micro la si o ma gẽ wo gblɔna nadzo. Kpɔ be nua nyi be politique mea kokokoko emi la gbava do go. Donc ena be ga ɖewo me lea enya ɖewoa ɖo nya nye ŋutɔ aƒe rôle nyea chargé de communication am ɖo la kpɔ enya ke me le gblɔa gbɔ nyui ɖe. Ɖo kokokoko ya esɔ anyi kpɔ ame ɖe me la te nyi parti ɖe ke zu mi egbe wɔ nuɖokutɔ mi la gbɔ te va do go fan. Le nu ya mea, ye me le gblɔ be ame kewo le disséminer neneme nuwo, ame kewo le sɔ neneme nyawo le do etame na dukɔa kudo ame kewo le suivre mi le réseau dzi kutɔwoa, ŋgba le so nye m le xlẽ nu le marre de café me voa ŋgba le so parti au pouvoir ke kpa ŋkɔ mia awo ŋgba le so no. Wodzo nɔ anyi sɔ fauteuil da ɖe le kpɔ spectacle. Mía ŋutɔ mi le s'entretuer alo mi le s'entre déchirer le fi ye. Donc ama ɖeka pɛ kpo ma te ŋu gblɔa même sans va yia ɖe nye enye le fi ya mía ŋutɔ mía tɔwoe gblɔ be nɔ be nene nyea DMK enye mu wɔna dɔ na. Amewo ko nye kudo ŋutɔwo mi le zɔn kutɔwoa woawo ŋutɔwoe tsi te nya ke le gblɔ na ya wole ɖo to me wonya parce que nye ke me nuƒo le se le fi ya tɔgbe nye ye nyi mɔse nye kpɔdzro. Mo nyi grand-père spirituel tɔgbe nye mama nye me fofoe enɔ nye me nɔ me fofoe. Donc ke photo ɖe kpo mu yi egbɔ va yi ɖe ekpɔ vɔ yewo catalogue mu. Déjà ne nua le nenea ɖe nya ŋutɔ wo ŋutɔ xɔlɔ̃wo o c'est-à-dire wo noircir. Donc ne mi le wɔ nene tɔgbea mía ŋutɔe le affaiblir magbe mi le ɖe ya le mɔ ma ta ya me vɔ mi be míasɔ mɔa sɔ yi dzidziƒe. Mi ŋgba va nɔ surpris be míava ti mɔ dzi o. Fifi eke gba va trɔ surprendre ma ŋdzo le fun zi ɖeka nyi gbedome ɖaa vi ɖe trɔ gbɔ va. Charte me wɔwɔ mea ɖe wosɔ charte sɔ na ame ɖewo tsɔ be wotsɔ ne amende gɔme be ɖe wosɔe sɔ na mi be ɖe nke mi kpɔ be yewoate sɔ do me alo nke miaɖe le mea ɖe mi wɔe. Mi wɔ nua kakakakaka enua dzo bi vɔ gake mo la servir amewo aɖu kpɔa ame ɖewo be yewo ŋgba te agba va o. Leke wola te ŋu ase nua gɔme ɖo? Egbe wola va nɔ accuser ame kewo zɔn le yia be woawoe le wɔe nyui ɖo alo ame kewoe ke zɔn kudo wa yewo va se mɔ dzia. Mle éviter be nye ma yɔ amewo me ŋkɔ be ne amewo ŋutɔ ne woanya nya ke mle gblɔ ame sia ame ŋutɔ le kpɔ nua ne ba nɔ nya be nɔ be enya ya ye wole gblɔ eya. Ɖo ame sisia ɖo ʋegbe fia na ame sisia lododo kudo alobalowo adaganewo ye be sɔ ƒo nu ƒo gamea elana be wòla bu tame game ne ame sia ame mate ŋu se nua me vɔ ame ɖewo le ke message ale yina wola se. Nke mi le wɔa mu nyɔ mi le servir plat na régime ke régime ŋgba le wɔ effort ɖe kpe o. Ke mi be míafɔ amewoa ame buwo trɔ le na somnifère dukɔa alo ame buwo trɔ le ƒo slow alo nye mu nyɔ eha kewo ƒona ye ame la do alɔa yewo trɔ le ƒo na amewo kpɔa enyo nenea. Nke mía fofo ɖewo ku mía tɔ ɖewo tsã amewo menye ɖeviwo be nyi o menye ɖeviwoe nye ame kewo le wɔ nuwo tsã o. Ame sisiwo ame ɖewo ko wonyia wonɔ conférence nationale me game ke kakakakaka game míawo mi le ɖevi me. Amewo nɔ gama me kakakaka egbea wogba continue le wɔe. Enyo nenea. Ne wole se míame ŋkɔa ɖe wone tɔ te nua dukɔa hiã be míawɔ dɔ ne míasɔ ɖe yi. Dukɔ ya tɔ te kpo be ɖe míaɖe afɔ ɖe kpo ne yanɔ ŋgbedome na mí. Vɔa amewo ɖewo le kpɔ calcul abe fia ne mi ɖe afɔ wa ɖe yewoa ko yewo ɖo ancrage le enua dzi parce que tout ce qu'on va faire va se résumer après à des élections. Mi gbe o mi lɔn on va tout faire, tout faire, tout faire. Ne mi va pour nous pouvoir o arranger nous kutɔ kekekeke nous ke on ira aux élections. Fifi amewo wa wole kpɔe be yewo ɖo ancrage ɖe kpe o. Nye le gblɔ egbe be egbe ku sɔ me nya. Ne wo arranger nu keke mi he nyawo mi wɔ table ronde wo conférence nationale bis mi wo arranger nu keke vɔa on ira aux élections. Amewo le kpɔe zi ɖeka be nɔ be nene ne gã me va ɖoa yewo le ate kpɔn ɖe kpo donc mieux vaut yewoamu akplɔ zi ɖeka donc mía kpata míava se leke film ɖe mi kpɔna sa le ɖeviwo be Zapata ne mourra pas seul. Ame sia ame sia dzi wo keke ma wo mía kpata kpɔa ɖe kesi da gbe le ŋuti kpɔa ya mɛ na ame sia ame mía kpata míaku mu nyɔ. Donc mía ame kewo le éveillé réveillé ehiã be míawo ya esɔ ɖeka ke le du dzia ɖe ye kpoe fɔna ko le do alɔ esɔ le do alɔ sugbɔ le Togo míawo mi le dua dzi malgré be nu le tsi kɔ na mi tsã vɔa míagba nɔ edzi agba nɔ fún amewo donc edu habɔbɔ ɖewo alo ame ɖeka ɖewo ko le tsitre le sɔ nuwo le do tame na amewoa wonya wo me agenda ebi sɛ mi nya agenda ke woɖoa voa c'est vrai que bina fan gblɔ nenea na ame ɖe tsite attaquer CNCC vɔ nya ma gba gblɔe CNCC wɔ ha gã na ame ɖe tsite attaquer professeur Olukpa ame ɖe nya be kpankɔm. Fifia na ame tsi te attaquer CNCC a ŋtsa ma répondre nɛ. Ɖoa solidarité le nyi miame base ɖeka ɖe. Ye ŋuti mi le dzu ɖo. Amewo kpɔe be yewo ŋgate nɔ solidarité me o. Ye ŋuti yewo le nɔ mia ŋuti ɖo lo. Enyo akpe mi ŋgba dze gamɔ ɖe me yɔ lo. Ŋgblẽ na gasaga be TikTok dzi ale nyama on ple crédit na me ɖo ne woɖo be yewoahui de lundi à vendredi, de janvier en décembre a donation la hui ɖo mia ŋuti ŋutɔ la hui ɖe mia ŋuti ŋutɔ. Mi la nɔ mi la déconstruire nuwo mi nɔ ɖe nuwo gɔme sans tomber dans ces jeux de division. Eya mi wɔ mise au point ya d'une manière spéciale ne togotɔ ko wokpɔ ɖe ko ɖo si dzedzea miawoe la ma wɔna ya miawoe la invité amewo mi kpɔ fia mi sugbɔ ɖe fi ka dzi dada le amezuzu enu baɖa lea ye kpo togotɔ wɔna dukɔ ke ye mi nyi o fi ke nu biɔbiɔ tɔgbevi kpese kpakple mia ŋuti lo wosuna gbɔ 6000 ko le la vie beau aku tɔgbevi kpese wotsɔ dɔna ame alɔ fi ke mi le o miame 6000, 8000 personnes fi ke mi le o to kpo nu miakpata mi nyi ne tɔgbevi kpese le afi ɖe le se ŋkɔ dia nɔvinye ma nɔ conseil gã ɖe o lo amewo ko ŋuti wɔna appel de fonds kutɔ alo ŋkɛ récolte de fonds kutɔ na wa ɖe datiwo vi ɖe omwe kpovi nane quoi nɔvi ne nu ɖe dzɔdzɔ mu akpɔ adometɔ ɖe kpekpe do kpo nu be do kpo nu miakpata mi nyi miava nɔ kpɔe le ame ɖe be ŋkume donc adona se mi ma dze wɔ piège mo va ame ke o émotion ye quoi mi le wɔ nu ya kaka tsi kɔ quoi mi ŋtsi kɔ na mi voa ase gbɔngbɔn le ame ɖewo me be wole répéter même chose mi le gbɔmɛ na eya ekpa division ma na ma gblɔ nya mi le dza comparer ame ɖe kpekpe o be ame ɖe ɖo base électorale o ame ɖe nyi grand opposant miawo ya nyawo le xadzi aveta ŋu le mia gbɔ ame ke gbe ɖe avu le nyateƒe me kpoa mi la kplɔe do va ne wo ŋutɔ tsɔ nya be ekpekpe me le si politiquement le afi ɖe oa me gɔme nyi bo la va dzi ne kaka ɖadze ɖe amewo si ɖe ba ya kɔkɔ ame mia mi dza lɔ yɔ. En tout cas, mia mi le très éveillé ye wole blame geɖewo le nu ya me voa ne be amea ɖo base électorale tsam dzagɔ ega me le si o etɔ ye ŋkpɔ wɔ eɖo kpɔ na wɔ mia gbɔ be débat me le radio avuletea mi comparer na ame bena grand opposant le fi, petit opposant le fi, base gã le fi awoe mana mia dome eye mi le gblɔ tsam ya yi mi le wɔ togotɔ mi le kpe mi be mi dzesi mia ɖokoe mi fɔn le miaba lɔntɔntɔn me mi le gblɔ na mi be ne miawoe ɖana dzia mi boycotter mi mi dzo le émission ya afi bu vɔ ne mi kpɔ be mia mi le intelligent eye mi le to nyawoa mi ma wɔ na yɔ ne mia fɔn togotɔwo ɖo mi ma te se gɔme be CEDEAO hɛnya ɖe va na mi mi la fɔn wɔ kpɔa ame ɖe be ye sɛn le politique me ŋutɔ kpɔa mi do bɔna xoxo sɔn ke egbe va vɔ kpɔa evɔ le comparer amewo wo sugbɔ le wɛ gɛbɛ mi la va fɔn amewo di be mianɔ dzu mia fɔn edzi mia kankan yanɔ kantata le réseau dzi yanɔ comédie la mo wanɔ kpɔ ye eɖo visibilité point barre. Togotɔ ŋutsu, togotɔ nyɔnu, visibilité be mi lea enya la nya fort toi. Rodrigue, je te retourne la parole. Si tu veux bien intervenir maintenant en français, parce que la deuxième partie, on va l'entamer bientôt. C'est la deuxième partie qui est la plus importante pour nous, la mobilisation à Vogan, grand meeting. Donc, tu as écouté tout à l'heure Donatien sur la haine politique, c'est un jeune leader de l'opposition. Il est membre du CNCC. Son parti politique, c'est le PSR de professeur Komi Wolo, bravo, professeur Komi Wolo, parce que au formé les cas, il y a et bien, pour dire, et donc, j'avais sorti le tout vifi. Et mi la do mi to keke, fike mi, oh, sɔxɔ, mi de bebe mi afɔfɔ wɛ nyɔrɔ wa. Mi la tutu mi kakari. Oh, mi wala odo ason. Hein, mi afɔfɔ sɔrɔ no nu ye. Et Rodrigue, je te relance, hein, tu peux aller en français, hein, comme bon te semble. Et on va entamer la deuxième partie de cette émission. Tapotez et partagez, s'il vous plaît. Merci. Rodrigue. Merci Sylvain. Je tiens à remercier mon aîné Binafan pour je dirais, l'apport qui nous retourne donc vers l'un des points de racine, donc ou d'enracinement de la haine politique. Et merci donc pour cet apport-là. Je tiens à dire que effectivement, j'ai suivi Donatien. Vous savez, il y a quelque chose qui doit être important pour nous aujourd'hui, à savoir, c'est que tant que ceux-là n'ont pas réussi à satisfaire les agendas cachés. dont ils sont porteurs, tant que leurs manipulateurs ou leurs mentors n'auront pas eu satisfaction de leur intérêt personnel, ils vont continuer. C'est pour dire que tant que le marionnettiste ne sera pas satisfait de la prestation des marionnettes, il va continuer à tirer sur les ficelles. Mais nous autres, nous n'avons pas forcément besoin de répondre du tic au tac. Mais nous avons besoin, comme nous savons le faire, nous avons besoin de professionnalisme, nous avons besoin de responsabilité en termes de culture politique, nous avons besoin de respect mutuel en termes de culture politique, et nous avons besoin de pédagogie pour amener certains pédants. Je ne sais pas si je maîtrise encore parce que je n'ai pas été à l'école, je le dis bien, je n'ai pas été à l'école, j'ai fréquenté à l'EPP Zokaleba. Et donc, à l'EPP Zokaleba, par exemple, en saison pluvieuse, on ne fréquente pas. Donc, je n'ai pas de bachelor ou de diplôme à brandir. Je n'ai jamais lu, par exemple, un seul livre politique. Je n'ai jamais étudié la science politique. Je suis donc un pédant, quelqu'un qui fait semblant d'être ce qu'il n'est pas. Et donc, je m'en contente, bien sûr. Et donc, ce que je voudrais dire, c'est qu'en réalité, ces personnes-là, vous comprenez forcément qu'il y a un souci de haine contre sa personnalité. Un souci de non-maîtrise ou de non-canalisation de sa propre personnalité. Et quand on est dans ça, on se trompe souvent d'approche, on se trompe d'analyse et on est constamment à la recherche du bling-bling, du mature nu et on s'arroge un terrain qui n'est pas nôtre pour exprimer une certaine suffisance et une certaine capacité en termes de possession intellectuelle qui n'existe en réalité que dans les imaginations. Et donc, je dirais que, certes, je n'ai jamais été à l'école, certes, je n'ai jamais étudié, mais avec la bénédiction de la nature, Sylvain Amon, si tu me le permets, un peu d'orgueil pour frapper dans mon ego personnel, pour dire que il m'arrive de frotter ma cervelle contre celle des académiciens. Et du coup, je n'ai rien à apprendre de ces politicards-là et je n'ai rien à leur apprendre non plus parce que chacun a sa connaissance sur son terrain de prédilection. Moi, je suis dans la culture de la solidarité dans le bien, comme Bounafam ne cesse de le dire, comme Donatien l'a dit tout à l'heure, nous en sommes partisans, nous sommes dans la solidarité, dans le bien. Nous ne fréquenterons pas l'école de la solidarité dans le mal vers laquelle certains pensent nous pousser. Nous n'y serons pas. Moi, Rodrigue, je ne descendrai pas dans les caniveaux pour répondre du tic au tac à quelqu'un. Parce qu'en réalité, comme on le dit chez nous, lorsque un fou déjà nu ramasse votre serviette sur la porte des toilettes et que vous sortez nu avec le corps bien émoussé, quand je parle de mousse, vous avez des mousses de savon et tout, vous courez après lui, c'est vous qu'on alternera, c'est vous qu'on internera plutôt, c'est vous qu'on prendra, on vous amènera à ZB pour vous faire des piqûres cadeaux du système, comme ils savent le faire. Et donc, en réalité, selon moi, ou à mon avis, courir après un fou qui se cherche, qui n'a pas de repère, qui ne sait même pas où il va, qui ne maîtrise pas la direction que prend sa propre personnalité, est peine perdue. Je me concentrerai sur le travail qui est attendu de nous pour que le peuple togolais, qui est notre, puisse pousser un ouf de soulagement. Parce que j'ai fini par comprendre que ces partisans-là sont ceux que nous appelons des proxys du système. Des gens qui ne sont pas forcément dans le système en tant que tel, même si ils peut-être le sont et ils le cachent. Je pense que ce sont des proxys parce qu'à partir du moment où la contribution que tu fais n'est pas de nature à apporter un plus pour la lutte que nous menons, mais est plutôt de nature ou a pour objectif unique de déstabiliser le camarade ou le partenaire de lutte, de nuire au camarade ou au partenaire de lutte, c'est qu'en réalité, vous êtes en train de bosser pour le pouvoir. Point final. Ça, c'est ma conclusion. Et donc, à partir du moment où j'ai établi cette conclusion-là, ça me permet de minimiser ou de neutraliser les bombes, comment dirais-je, les bombes non actifs de ces proxys-là. et de concentrer mon énergie sur ce qui mérite d'être fait, donc ce dont nous allons parler tout à l'heure, qui est la mobilisation pour le meeting prochain dans la ville de Vogan. Merci beaucoup, Rodrigue. On marque une pause et on reprend la deuxième partie sur la mobilisation citoyenne. Et dans cette rubrique, on va ouvrir l'antenne aussi, comme c'est une mobilisation citoyenne, le peuple togolais qui est sur TikTok ici, hein, et vous allez participer à cette rubrique. Quelle mobilisation citoyenne, parce que vous en faites partie. On marque une pause et on revient tout de suite. Radio Avouleté, l'esprit patriotique. Et bien justement après l'arrêt de la Cour de justice de la CEDEAO qui confirme dans cet arrêt-là que la 5e République de Faure Gnassingbé est illégitime et illégale, le CNCC, cadre national de concertation pour le changement, pour le changement, justement, avait prévu le 12 juillet dernier un grand meeting à Vogan. Maître Apévon a intervenu dans cette émission il y a environ quelques jours et avait donné les raisons pour lesquelles ce meeting a été reporté au 26 juillet. Donc on se pose la question, c'est ça maintenant. Oui. C'est le vrai sujet. Quelle mobilisation citoyenne? Donc d'abord, je donne la parole à Binafan Kohan. Alors j'espère que vous continuez la mobilisation, la sensibilisation par rapport à ce grand meeting après, bien suite à l'arrêt de la Cour de justice de la CEDEAO. Binafan Kohan. Oui, Sylvain, merci. Bon, nous avons déjà donné les raisons qui ont motivé le report. C'était dû à l'indisponibilité de la place où on devait faire le meeting. Nous l'avons reporté sur le 26, mais on n'a pas arrêté la mobilisation. Nous avons mis sur pied un comité d'organisation qui travaille, Donatien est dans le comité d'organisation. Il y a un comité d'organisation au niveau de Lomé et il y a un comité d'organisation composé de toutes les entités aussi à la base. Donc la mobilisation continue parce que nous pensons que dans des situations difficiles comme ça, il revient au peuple même de prendre ses responsabilités. Et les partis politiques, les gens font la confusion de croire que quand on parle d'opposition, ça se résume aux partis politiques. Non. L'opposition, c'est tous ceux qui ne sont pas d'accord avec la façon dont le pays est dirigé. Et Dieu seul sait que ceux qui veulent le changement au Togo font plus de 80% à 90% de la population de Togolaise. Les Afrobaromètres a plusieurs fois fait des enquêtes sur le Togo et tous les résultats Eh bien voilà, et ça revient encore. Le réseau flotte aujourd'hui pour Binafan Gohan. Donatien, est-ce que tu peux prendre la main et par rapport à ce grand meeting populaire à Vogan, et 26 juillet prochain, la mobilisation, la sensibilisation continue, surtout sur les réseaux sociaux et sur le terrain, là, au Togo? Donatien, vas-y. Oui, mi le di, les sensibilisation le di de bouche à oreille, parce que ameɖewo la di be yewoadzo le eluame la yi enua Vogan, meɖewo tsã la so le teƒe bu ɖewo la va kpoa mi le di émission radio le di miame section wo le enua commune wo me wotsã wo le wɔ woatɔ nyisɔ memɖa gbe kpoe ŋutɔ ŋwɔ si na wɔ ye kpoe nye kudo professeur mi yi zona me va yi kpɔ nu ɖewo gbɔ. Donc mobilisation ya le dzi voa ame ko kekem le do alɔ mi tsã mi le do akpewo ke ame ko tsã gba ɖoe be yewoa do alɔ mia mi gba le do akpe na wo le ŋgɔgbe do akpe na wo da ɖi kpoa miame agbowo le ʋuʋum na ame ko kekem kpɔe be nɔ be edze be yewotsɔ yewo ma alɔ la nɔme kpoa radio avu le te akpe nyi le do na wo tsã eko tsã le wɔa ekpe eko le wɔa míado akpe na wo le me mu fa o awɔ dudɔ ya he ame ɖe wòle anyi ɖo nyuie wòle wɔ vɔa akpe ko da nɔ xɔa eda nyi fún ma kpe vɔa emi gblẽ ame ɖe gblɔe ŋɔti wòla lé eye wòla sɔ ade vɔa mi le dzi ni biabia ɖewo va ya míate ma ɖo eŋuti sur organisation ya mi le dzi. D'accord. Donc, Justement, donc je pense que la deuxième partie, ce sera aussi la rubrique libre expression. Il y a deux thèmes aujourd'hui, haine politique, un frein à la convergence d'action de l'opposition, quelle mobilisation citoyenne pour le meeting populaire du CNCC, cadre national de concertation pour le changement. Justement, ce meeting aura lieu le 26 juillet prochain à Vogan. Vous pouvez intervenir. Donc, il y a nos modos qui sont là. J'ai vu pas mal de demandes. Peut-être que vous tapotez, ça a renvoyé la demande. Donc, si vous voulez insister, insistez en écrivant la corde. Comme ça, on saura que vous avez bien fait la demande. Donc, sensibilisation pour ce grand meeting. Donc, tout est question d'engagement citoyen d'abord. Alors, Donatien, ce que moi j'entends souvent à Lomé, on assiste à une indifférence totale par rapport à ce qu'on peut appeler la politique. Les gens ont peur. Les gens sont fatigués, ils disent qu'ils sont fatigués de faire la politique. Vous avez suivi aussi sur les réseaux sociaux l'arrestation de cet influenceur, si je l'appelais comme ça, la Vibo, qui collabore, j'allais dire, c'est pas, c'est un ami en tant qu'influenceur à Togbe VPC, Togbe VPC qui organise des appels de fonds et va en aide à beaucoup de Togolais qui sont dans des difficultés sur le plan social. Il le fait. Moi, je l'ai encore suivi aujourd'hui. Donc, la vie qui a été arrêtée, mais rien ne bouge. Vous, les politiques, vous n'arrivez pas à mobiliser le peuple togolais. La société civile non plus. Même les influenceurs n'arrivent pas. On comprend rien du tout. Et pas, pas, c'est noir, gomme B. Mi ma nɔ kpɔ nu la mɛ ŋkume o wa mi ɖo la se nu ya gɔme mi ma gɔnɔ ma me dome ko wa est ce que amewo le se nua gɔmea parce que mɛ ne mo le sɔ de ɖe me o bɛ se de ya wo bɛ nya wa ŋutɔ xɔ yi mi tɔ wa franchement enu le kpe nya o fofo amewo se se nya ɖe kpo lo o on me le comprendre non quoi. Est ce que xɔ yi mi tɔ kpɔa leke be le mia gbɔ ɖo sans de bois en français comme en mina, si tu le veux bien. Et bon, et ça me fait toujours marrer un peu parce que tu n'as pas tort, hein. Tout récemment, on était quelque part et on devait remplir un papier et on a donné le terme CNCC. Quelqu'un de ma trempe, ou bien même, je peux dire, un de mes grands frères me dit, eh, CNCC là même, c'est quoi? Et on les uns déjà les qui mionto mim le kendo mi me jume nyame. Dumevi la nɔ anyi la be yema se yeme dume me information o. Quoi qu'il en soit, au moins ne gba nyi zi ɖeka zi eve tsã le kɔsiɖa mea ɖe mi ma se information woa, mi ma nya leke miame dua ma gbe le yi ɖoa. Kpoa wosɔ somnifère du désintéressement politique a wodo elãme na ame sugbɔ ŋutɔ. Oui, biabia ɖe le ya. Ok, d'accord. Donc, ma yezi ke be somnifère a wodo somnifère politique ya de désintéressement politique aɖo lãme na ame sugbɔ durant longtemps. Et moi, eɖi ɖe se leke la sɔ miame ko wozãna atike dzi na te sɔ ɖu nu vi ɖe ale ke ne wowɔea edzidina ne dzidzi nyui ɖe be ɖina ɖo nua me ne ɖi ɖo nua me nyui ɖe ahɛ wo la se. Donc nene be nyie wowɔ nua be ɖi ɖo lãme na Togoviwo durant longtemps edzidzi ŋutɔ. Et miame effort ke mi le fifia ele porter fruit alo ele porter voix mate ŋu ame ɖewo le dzi be ba zẽ zi ɖeka en un claquement de doigts mate ŋu yi nene o ɖo mi ke nya bena amewo ke le gblẽ nu ŋutɔ tsã le nu gɔme sãm fifi gbɔ mi va le nya be yɔa ke míawo mi ke le yi agble sã va le do nua ne mi do nua kaka ɛsɛ ne mi ho nua kaka eŋu la ke lekea ame buwo trɔ va sɔna egbe gbegble ko yɔna be ivraie amewo la trɔ va sɔe awu yi ɖo enua. Donc mi le wɔ ŋkɔ ŋgbe kaka mi la va s'en rendre compte. Fifi míawo mi va le s'en rendre compte parce que en ce moment nous étions un peu derrière, mi le derrière egbe fia ke mi va gogo ezea ŋutɔ vɔ miakpɔ be yɔ. Donc enu ŋutɔ be nyi amewo ke le gblẽ sã mi mi kpɔe be nɔ bo ke le construire nua ena be division agblẽ nu et puis désintéressement va na anyi. Nye ma blo le terrain dzia même no be ya ƒo nu ƒo wòla te sɔ kɔsiɖa ɖeka alo kɔsiɖa ame eve ke ŋgbe la convaincre ame ɖeka la ame eve ewɔn tsã ame ɖe wòla nyi ke ŋgbe ye ame la nɔ convaincu ne wo ŋutɔ mu nye ame ɖe ke ɖo probité ɖe kpe wa ne probité ɖe mu le lãme na wo wa amewo dzesi wo ɖo ɖe wa wo da lɔn be ate ŋu ƒo nu ƒo na yewo wòla be ah oh ne Donatien wòe ya ok. D'accord, même nye ŋutɔ fofo nye ɖewo ko wonɔ nua me depuis 90 wova ɖe wova ɖiɖi abɔ même fofo nye wɔa 2025 a wogbe wo ŋkpe ɖe ŋuti nye o ɖe. Na élection municipale parce que wobe non be enua révolution parce que nke ame ɖewo paresseux nyam yɔna wo nke paresseux wo sɔ ɖo lãme na amewo wa be révolution révolution voa womedzo le poser révolution me pa ɖe kpe o kpɔa nye ma ble woa aɖe matrɔ matrɔa mobilisation ele seŋu voa mu nyi be mi ma te ŋu wɔe o ele seŋu le terrain dzi parce que amewo fɔfɔ. Merci. Merci d'avoir parlé sans de bois. Alors, avant de donner la parole à Bina Fangoura, puisque son réseau flotte, hein, je voudrais relancer Café TikTok, mais Bina Fan, on va voir si ton réseau est revenu. Alors, Donancier nous rapporte que c'est un peu compliqué de mobiliser parce que on assiste à une indifférence totale des populations elles-mêmes par rapport à ce qu'on peut appeler la chose politique au Togo. Bina Fangoura. Oui, non. Et il faut reconnaître qu'il y a de la lassitude. Parce que c'est humain. La lutte a commencé depuis 1990. Donc, vous savez, quand depuis 90, le résultat n'est pas atteint, naturellement, il y a certains qui vont se décourager, c'est humain. Mais notre combat n'a de sens que ça parce que la lutte est dure. Donc, il est évident que beaucoup de gens se désintéressent maintenant à la chose publique. Mais c'est parce que ils ne voient pas les conséquences sur leur vécu quotidien. Donc, il nous revient, nous les acteurs politiques et de la société civile, de continuer par mener la sensibilisation pour que les gens comprennent que leur désintéressement leur fait du tort. Et c'est ce que nous faisons. Donc, moi, je crois que le Togo est en danger. Il y a un petit groupe qui veut s'approprier la République. Donc, le pays est en danger. Chacun doit faire. La lutte est d'abord individuelle avant d'être collective. Donc, les acteurs politiques sont en train de faire leur part. J'aime toujours citer cette phrase de Alphonse de Lamartine. Honte à qui peut chanter pendant que Rome brûle. S'il n'a les yeux, la lie et l'âme de Néron. Donc, aujourd'hui, si quelqu'un dit que je ne m'intéresse pas à la politique, mais c'est la politique qui décide de tout. La vie chère, c'est dû à des décisions politiques. La pauvreté, c'est dû à la malgouvernance. La ville de Lomé qui est inondée après des pluies, c'est dû à la mauvaise gouvernance du régime. Donc, nous en pâtissons tous. Ceux qui s'intéressent à la chose publique ou ceux qui ne s'intéressent pas. Mais quand l'eau a inondé les quartiers, là, est-ce que ça a demandé où sont les maisons des gens de l'opposition et les maisons des gens du pouvoir? Nous avons tous en pâti. Nous avons tous pâti de la situation. Donc, oui, la démobilisation a gagné les rangs, mais c'est aussi à cause de notre faute, hein, Sylvain. Parce que si moi j'essaie de démontrer que X est corrompu, mais les gens intelligents peuvent se poser en même temps la question de savoir qu'est-ce qui prouve que toi tu ne seras pas corrompu. Donc, nous devons avoir des éléments de langage. Nous devons avoir des éléments de langage qui permettent de mobiliser et non qui démobilisent. Aussi longtemps que nous démontrerons que nos camarades de tel groupe sont des corrompus, des vendus, des achetés, les gens intelligents peuvent automatiquement se dire, mais ça veut dire que vous-même, vous êtes comme ça. Donc, pour aller à la guerre, c'est avec le verbe qu'on arme les esprits. Nous devons, c'est ce que fait que, je crois si c'est pas Pythagore, c'est Protagoras, ou bien qui dit, qui possède, le verbe possède la chose. Donc, nous devons changer nos éléments, nous devons choisir nos éléments de langage en connaissance de cause. Si nous voulons mobiliser le peuple togolais, nous ne devons pas utiliser les termes qui démobilisent. Et l'espérance politique, l'espérance du Togo a montré que c'est les partis politiques au Togo qui mobilisent, ce n'est pas la société civile. Donc, de grâce, comprenons que chaque fois que nous ternissons l'image des acteurs politiques, nous travaillons contre la lutte du peuple. Et je suis convaincu, à force de détermination, à force d'explication de la situation, le peuple va continuer, va comprendre et il va se mobiliser. Soyez-en sûrs. Donatien dit quelque chose, la chose ne prend pas. C'est-à-dire que nous sommes pressés, mais ça va prendre le temps que ça va prendre. Mais le peuple va finir par avoir le dernier mot sur le régime. Donc, ne nous décourageons pas. Mais Sylvain, moi je dis toujours que les acteurs politiques feront ce qu'ils vont faire. Si le peuple ne veut pas se mobiliser, les hommes politiques n'ont pas de baguette magique. Nous, nous ferons notre part. On fait déjà notre part en mettant les moyens à la disposition des gens pour circuler dans la préfecture et mobiliser les gens. Nous mettrons les moyens pour mettre la logistique nécessaire pour que le meeting ait lieu. Mais quelle que soit notre détermination, notre volonté, si le peuple croit qu'il n'est pas concerné, mais il n'y aura pas de mobilisation. Mais nous irons faire le meeting dans une des préfectures les plus sinistrées du Togo. Et normalement, les gens ne devraient pas se faire prier. Vous savez, depuis que nous étions au coupe, mais on a appris que c'est dans la préfecture de Voh qu'on exploite le phosphate. Mais allez-y voir, la préfecture de Voh a l'aspect d'une ville qui a connu la guerre. C'est-à-dire que c'est le sinistre partout, c'est la pauvreté qui se lit sur les visages, c'est des maisons en banco. Naturellement, quand il y a inondation, quand il y a de grosses pluies, ça va tomber. Donc, ce meeting-là, c'est pour entretenir les populations de Voh et des préfectures environnantes sur la situation socio-économique du pays, sur la malgouvernance qui est à l'origine de leur pauvreté, qui est à l'origine de leur misère, sur la malgouvernance qui fait qu'il n'y a pas d'infrastructure, qui fait qu'il manque de tout. Voilà, donc moi je crois que le peuple va nous comprendre. En tout cas, nous ferons notre part et nous sommes convaincus que le peuple va finir par. Vous savez, il n'y a pas un peuple qui dort indéfiniment. Hein? Le peuple somnole, mais il est comme le porc. Même quand il dort, il a un œil qui voit. Donc, soyez rassurés, le peuple togolais a montré par le passé qu'il est capable de se mobiliser pour dire non. Mais c'est nous-mêmes, nos messages contradictoires, c'est-à-dire nos éléments de langage en désordre, désordonnés, c'est-à-dire irréfléchis, qui démobilisent le peuple. Voilà donc ce que moi je voudrais dire. Mais nous, on va continuer par faire notre travail. On va continuer par faire notre travail. Que tous les Togolais qui se sentent interpellés par la situation désastreuse dans laquelle se trouve notre pays fassent leur part, qui ne se fassent pas prier. Sylvain, moi je causais avec un leader politique encore ce midi-là, mais je lui ai dit qu'en réalité, si ce n'est pas pour les générations futures, mais nous aussi on peut croiser les bras. Mais les gens disent qu'ils se désintéressent de la chose publique, mais ils font des enfants, mais ils font des enfants pour les mettre sous un régime corrompu, inique, failli, où les richesses du Togo sont accaparées par une minorité, mais ils font du tort à ces enfants qui sont en train de faire. C'est pour ça, nous, nous pensons que il faut dès maintenant, nous, nous sommes des générations sacrifiées. Moi, je dis toujours aux gens que nous sommes des kamikazes. Quand les gens passent par des amis, par des parents, par des frères pour me menacer que non, tu peux mourir, tout ça, je dis, mais ces gens-là, ils sont même pas intelligents. Ils ne comprennent pas que la menace, les intimidations, ça ne passe pas sur certains comme nous, parce que nous sommes déjà couchés. On ne peut pas tomber encore. Donc, on se bat pour les générations futures. C'est pour ça que notre lutte a un sens. Il faut continuer par se battre. Vous savez, quand nous avons commencé par résister contre la Ve République, il y a des gens dans nos propres partis qui disaient que la lutte est perdue d'avance. Mais Sylvain, vous avez vu que notre résistance Ben voilà, je l'ai laissé un petit peu parler parce que je savais que son réseau va encore bugger. Alors tapotez, partagez votre émission La Voix du Peuple de Radio Avleté et Fenêtre l'Afrique sur Radio Canal KN. Politique, un frein à la convergence d'action de l'opposition. Quelle mobilisation citoyenne pour le grand meeting populaire du CNCC, cadre national de concertation pour le changement, le 26 juillet prochain à Vogan. Nous en parlons avec vous. Et la rubrique maintenant, c'est la libre expression. Vous pouvez réagir sur ces deux sujets en français, en mina, en kotokoli, en tem. Et comme je le dis, on ne peut pas mener une révolution dans une langue étrangère. Mi quoi, hein, on a vu mi bi français bi dodo e venami yo awo nyanya ba shoko bi dans les radios ya du radio à vous les demito ne mi Canal K, je sais comment aussi produire des émissions. D'ailleurs, heureusement que Canal K ne nous a pas interdit de parler mina. Merci à Radio Canal K en Suisse alémanique. Suisse de voir mi ko le. Alors, Café TikTok, est-ce que tu as une réaction en français comme à mina? Tu as une question? Il y a aussi deux membres du CNCC ici, Rodrigue Gallego et Donatien. Café TikTok, bonjour et bonsoir. Bonjour, bonsoir, comment vous allez? Très bien, allez-y. Je salue tout le monde, l'effort que vous faites. Le, Le grand frère qui vient de passer, monsieur Binafam, je lui remercie beaucoup. Avant-hier, je suivais un débat quand il a recadré un journaliste. Depuis ce jour-là, le journaliste, il s'est tenu. Je ne veux pas appeler le nom de quelqu'un. Donc, je lui remercie beaucoup l'effort qu'il fait pour le travail ici. Bon, avant que la décision de la CEDEAO ne tombe, je crois que c'est certaines gens qui ont écrit une lettre. Ame ɖewoe ŋlɔ nuwo biɔ bena enua ne yi ɖo ɖe keŋgbɔ ye CEDEAO be décision agɛ. Ye nua ko ŋlɔa, ele nye nyame na míaƒe opposition kekeŋ. Bon, anya ŋkpɔ ne be débat ko le gblɔ wa, ŋkpɔ débat wa ko va sɔe da ɖe wole dénigrer ame ɖewo be ame ɖewo be woya élection ko tɔ wa. Ŋkpɔ débat wa, enua nya ewɔ nuzizi nam. Ame ke le wɔ débat gbeagbea, ebe niveau a mui ɖevi fɛwo be niveau yo. Cadre be nyi, ebe institution ye nyi tsã. Voa ne míanɔ créer problème le fi ke problème mu le oa, nya ye ɖena fu na nya ye ɖeka. Nye ŋtsã ye ŋɖo ƒe ɖe o lo, voa ŋkpɔ ŋɖewo teƒe conférence souveraine na míatsa mi nɔ anyi le télé gɔme. Ye mi kpɔ gake me wo cancer wo le da ba. Ye míabe lãme ewɔna exɔna zo koa. Atsutsa gbegble be ku be game míatsa mi le agbe mi se nuawo mi kpɔ be leke amewo mi kpɔ Sylvanus Olympio tɔ ya o va atsutsa gbegblea. Mi kpɔ leke wotafa amewo wu le dua me fie. Le pouvoir ya be nyame fifia, agbetɔ ko le wu so kaka 1967 va kɔ ɖo egbe fifia. C'est incontable, wo mate xlẽ o. Donc mi droit wɔ ba la terre quoi. Nya ela dzɔ dzi nam bena émission ko nya ke wɔ egbea. Excusez-moi vraiment, hein, nye mele fiɔm ɖe kpe o. Ela ke dzɔ dzi nam be ko nya wɔ émission egbea, eke invité Jacques ici. Alors ke invité parti enia ne touche pas ma position pas Amerika. De comme ça ne tsa va pompo. Déjà ela wɔ si bena wɔ commencer réunion avɔ wa. Bon, ŋkpɔ be wɔ be si be le nuƒoƒoawo mea, wɔ be de touche pas ma position pas ame ɖe kpe mu le o. Mais monsieur Binafama yo le wakudo Fabro le mia côté ɖeka le fie. Fabra nye nyanu ke wɔ na amewo ye ebe tam le plaire amewo. Amewo tɔ nua dzi so xoxo so kaka enia Sylvanus Olympio be nya game. Amewo gblɔ be womle tu kpɔ, mais ke to na be womle Fabro tu kpɔ. Fabro était enfermé dans ce pays là ici. Mi nɔ Fabro be gbedo le dua me fie, woda gaz ɖo be ʋu me le dua me fie. Wogbã vitre ɖo dzi le ʋu ya edua me fie. Wotɔ yɔ asi xɔ Fabro ŋuti ye. Wotɔ asi xɔ yewo gba trɔ accusé. Yewo le tue, woabe plan anyi bena yewoatui ɖo prison ye. Ya nye mle se nua gɔme leke mia ame ko le diaspora mi do nya nua nyuie ɖe vɔ. Bon, ame ɖewo dzina be yewoanɔ créer zizanie le nu ya mea, eɖena fu na nya. Enu ke dza anyi avivia, nu ke CEDEAO gblɔ anyi via ɖe. Mu ye be woanɔ mélanger amewo be ame ɖewo be wole dzi dialogue, ame ɖewo be wole dzi transition. Mu ye nya ye wɔn. Enu ke le vivi dze anyi bena ɖe, wobe mi le illégitime. Míawɔ démarche ɖo ɖa Union des conseils de l'Afrique, nya ye suku sugbɔ lo. Union des conseils de Union africaine ɖe. Wobe woawoe la kpɔ nya wa gbɔ, bo brûler woabe nia article a. Míazɔ ɖo amewo dzi, míawɔ lɛta na amewo bena ɖe, wobe miawoe la wɔ dɔ ya. Mi wɔ dɔ ya leke atrɔ ŋlɔ nu na diaspora be parlement un peu partout na ame sia ame nenya bena ɖe nu ke amewo le wɔ ku mi le dua mea mu nyɔ. Avu ke mi la wɔe wa. Vɔa nya wɔ zi na ame gbevie mi dzo da asi dɔ wa da ɖe anɔ kafla tɔgbevi pese ku nɔviawo le fie nyi sɔa. Wo s'organiser ka wo yi Bruxelles, wo s'organiser alo fi kɔ yi ho, wo yi Nations Unies. Yewo va yi do go ku nia Donald Trump ba amewo ko tɔwo. Ɛhɛn edɔ nene wowɔ ne wa. Ne mi nye institut mi nye ame yi school a, mi zã miabe school yi asɔ kpe ɖe mía ŋuti. Kafla lɛta ko ŋlɔa, nia Kpɛnda ɖe kudo Ferdinand Eteko tɔ amewo dɔ le agbalẽa me vɔa, womlu le se glorifier bena yewoe na ye nya va o ɖe. Kafla míawɔ ba la terre la, franchement enu ti kɔ na mi quoi. Egbe le Togo ɖe, egbe le Togo enuwo le sẽ ŋutɔ. Monsieur Amos, enuwo le sẽ ŋu. Mía ame ɖewo mi ŋɖo ame le diaspora míayɔe bena de grand frère envoyé 10 000 na mi o. Mi le obligé, mi xɔ tricycle mi le kue, tricycle. Mu nyɔnyɔviwo lo, ke drona gbã ye mi le ku. Voa wova ɖe se to yi sɔ bena mɔ womagba dro agba ɖo tricycle me o. Adi ne wokɔ planche ame tɔ ame ene ɖo ehua me vi dze kpa kplo wola lé o. Tutugbɔ wobe mi ŋgba to emɔ gã ko wowɔ to agbe me va yi ŋutɔ le yɔ be continuement de la CEDEAO. Wobe mi ŋgba toe o. D'accord. Mi va le to anyigba mɔ. Fifia actuellement wole lé mi le kpa dome ŋutɔ tsã. Yewo sɔna mɔ anɔ ɖisa. À tout moment wola lé o quoi. À tout moment wola lé o. Be ye no lé o à moins 2000 be négociation yɔ lo monsieur Amos. No lé o c'est avec 10 000, c'est histoire de 10 000 francs hein. Parce que la to na ba amende 40 000. Yo ŋutɔ anɔ fún anɔ ɖe kuku kaka wola sɔ ga wòsɔ na wo. Wonya bo le tafu eva. Woŋdɔ ame ɖe na agblɔe na wo. Enu le wɔ mi le dua me. Míaɖati enya wliwliwo ɖe. Parti kewo le Togo ke wogbe wonyi parti ŋutɔŋutɔ le Togo kekeŋ. Wone bɔ. Kafra afi ke Jean Kisi le gbe ŋuti vivi ŋutɔ nya etsa enu ɖe le ve dɔme ne yi bena ye ŋutɔ be parti ke nyi Kara woxɔe le alɔme nɛ. Enua partia ye wɔna nua lo ka grand parti bleu ko le wɔ dɔ wa lo. Ebe partia woxɔe le alɔme nɛ. Amewo enua ke nye dɔmedzoe na Kisi tsã egbe. Egɔme be injustice wome le respecter ŋɖe kpe le dua me fi o. Amewo sɔ be ne egbe vi dze ne grand parti be yaxɔ ANC le Fabrice ma xɔe ya. Mo nene ko be woxɔ UFC le mía si wa. Moi, je me rappelle UFC be nye a congrès mi ya woda gaz mi gbe kaka sɔdza français gendarme be nyi wo etsa le amewo dome gbeagbe be ya da kpe mi. Ekpɔtɔ mi tsi ɖeka pɛ na o. Voga mi nyɔnu kpɔ gblɔ ɖe kpekpe o. Ekpɔtɔ mi tsi ɖeka pɛ na o. Yo Voga be meeting a míakpata mi la nɔ meeting a me le Voga. Nya ye la dzro ŋutɔ tsã bena les villages alentour de Voga ne wobiɔ chef vi dze be ne ɖo gata na amewo ne va do goa chef wo miate ŋu ɖo ga parce que wo le vɔ̃ tout le monde appelle kpɔ nu ke dzɔ nia capture mi dia esi gbalogbalo bɔ ne va yi na amewo wogbe. Donc les chefs ont peur, tout le monde a peur dans ce pays là ici. Donc mle da kpe ɖo dɔ ke mi le wa dzi game m le asi nye sugbɔ. Ne ɖe mi na game wu nenea enyawo le asi sugbɔ ne ŋtsa ma sɔ ɖo terrain dzi. Akpe na mi kaka mi. Kafe titɔ ke on va ne dzedzi wa ŋgbakpɔ dzo tu micro wa ɖo ŋkpɔ demande sugbɔ wa je pense que je l'ai rappelé au moins une deux fois. Il y a pas mal de demandes, mais ce qui se passe avec TikTok, je sais que vous tapotez bien, c'est tout à fait normal, mais quand vous tapotez, ça tombe sur la demande, et moi j'en vois beaucoup quand je vous montre, et vous ne parlez pas, et puis voilà, donc il y a nos modérateurs qui sont là, il y a Rodrigue aussi qui peut nous aider, donc confirmez-nous, écrivez juste la corde, comme ça on saura que vous voulez participer à cette émission, la deuxième partie, donc libre expression. Donc kafe TikTok wɛ aŋgbakpɔ dzo kɔ ya ame sugbɔ mele nye ŋkpɔ monte wa wo be nya sugbɔ le esi edzɔna dzi na mi be dzoviwo va pɔnpɔ na mi. Donatien ose wole CNCC be ose mía nɔvia be nya keke wa hã egbatrɔ va nya ɖewo dzi eze be mi ŋte le bɔ amewo quoi ŋtsa le me lo mi ŋte le bɔ amewo eye wɔ nyam le bidzi be tɔgbevi kpesi mi sɔ mi ƒo kakui lo magblɔ officiellement be maxɔe en tant que enu ya mi yem sɔn si solo eye ale wɔ acte de quoi le kpe la mo ŋuti eye intéressé ye radio voa wodzi va le lé woaba moko wa ku wɔna dɔ kutɔ wa ɖe leke be le kpɔ bɔn bɔn ebe la va bɔn mi ŋutɔ va ƒo kɔ sinɔ ma ke xɔe tsã gbe tɔgbevi kpese huna live wa ame 6000, 8000 personnes o kpe la mo ŋuti. Voa la vie beaucoup le par exemple la vie bo nɔ be tsã wɔna ɖeka ve voa mu sɔ ku tɔgbevi kpese yɔ wosɔ la vie bo sɔ va lé mu politique ye wo lo nyagbɔgblɔ ye quoi ko sɔ va lé voa tɔgotɔ ko la vie bo dzi kpe ɖe ŋutia wo hɔn vi ɖe wo lo bo yewo le vɔn ɛni mi tɔ la mi la vɔn politique mi la vɔn funu mi tɔgbe kese he ke nu gbogbo ya ke nɔna wɔ na amewoa ne wova dze ye dzia ɔyi ma kpɔ ame ɖe kpɔ o ma ebiɔ egbe ŋkpɔ le be life me quoi enya gã ɖe be le biɔ ne ma trɔ nyawo va politique mea. Donc Nico Rodrigue Ayego ya ke nuƒoƒo le fi miawo ko nyi opposant ko tɔ le Donatien jeune leader wonyi. Donc anu le kaka no va le ƒome pi nɔvi ɖe kpɛkpɛ dukɔm dza hɔn wala ƒome pi na wɔ propre wodɔ bi wɔ ya vɔ. Donc amewo la be nɔ be ya opposant xɔna galo dukɔa ŋutɔ tsi funu be alaga poto na balo be Amose lo Jean-Pierre Fabre Jean Kisie lo Madame Adjamagbe lo evɔ débat wa kpo ye kafla mu ko huna panel ɖewo ame ɖewo mu sena egɔme quoi wokpo wɔna yo sɔna gbɔ nyama 500 personnes, 1000 personnes hɛn vivina no débat wa me kpo mi nɔna. Donc ame ɖewo tsã élection be nya ame ɖe da dze na mi lo miawoe ya wobe kagodo gbe mi kpɔ poser acte ɖe kpekpe be mi le élection alo mi kpɔ poser acte ɖe kpekpe ni mobilisation révolution nya ke mu le si mu sena le réseau dzi be sese tɔ wa élection tsã be he voa mia tsã mi ŋte le poser acte o be mia mi le mobilisation générale asɔ nya fɔ le Donatien do gɛngbe nam wa français gbe do gɛngbe nam ɖe ŋuti fifia ɖe miawoe ya le indifférent total me société civile tam le bɔ ame o et ŋtsã radio mu le wɔ ŋtsã le tri bɔ ame influence wɔ tsã mu le ɖe amewo to finalement evɔ ekpa miam la nya Donatien vogame nya le mi kaka mia se vogame nya gɔme o. Eto edzi ye egblɔ be woya ofɔn kaba ame sia ame mate nɔ zɔ keŋ gbɔ ye essence la dza o enua ame ɖewo kpoe garder na flamme, ame ɖewo kpoe la lé flamme ɖe asi eye ame kpɔtɔe la va tɔe ne mía xɔsetɔ katolikitɔwoa ɖe ne Pasca mezã ɖoa ɖe. Ame sia ame ma lɔ me ye zoa nɔna o. Ezo ɖe eve le ɖeka kpe nɔna fi ɖe. Eye dzie mi va si na kpɔtɔe aɖo ke ŋuti ne gblɔ nya aɖe gɔ be ame ɖewo kpoe la aprendre nua pour ye lassitude la ame ɖewo ŋuti. Nya ko le gblɔ kutɔn keke wa nye ŋutɔ me subir. Nye ŋutɔ me subir. Leke me se dévoué na aƒe commune nye ɖoa. Ke be ɖo edzi nye ŋkpɔ ame koe ne zã do no yɔm tsã. Kaka yɔ monsieur le conseil lekea ŋdzo le fie mi ave dzi ŋva tɔti mi yi dzidzɔ le. Ça dit je m'oubliais nye ŋutɔ ŋlɔna be ɖokoe nye. Ke be ɖo edzi nye ŋkpɔ ame ɖekpe o. Donc nene Togotɔ aɖewo se comporter na ye wa. No se le donner, se le tuer na woa. Ne va ɖo edzia, Togotɔ sia lɔ̃ elɔ̃na yawo yeye quoi, yawo yeye. Ne le kekekekeka ye woɖe srɔ̃ yeye ɖe da ɖe kpɔa, eŋlɔna be xoxoa ada xoxoa ŋgbe. Alo ne wosɔ avɔ yeye ɖe va nɛ kpɔa, eŋlɔna be avɔ xoxoa asɔe ada ŋgbe. Fia ne gake me avɔ yeyea, be va remarquer be enua be nyi lezovi be nyi be zẽ vɔa, ebe la va nɔ dzi avɔ xoxoa vɔ ke be sɔe da ŋgbe ame bu sɔe. Donc ale ya dzia, míanɔ biɔ ame ko keke le ɖo to mi le fia be wotsã wɔ sia sia ɖe ne mɔ ye le asiwòa ɖe kɔkɔ ame ɖeka ɖe ɖe edzi ne mia ayi Vogan. Ŋudzɔna le ame meho nu yɔ kana na ame o. Wotsɔ yi wotsã yi ne wotsã esɔa ava kan to ya me lekea notre nombre fait notre force et wotsã nyina nu ɖe veve ɖe. Plus mi mle nɔ mobiliser wa, plus mi ma ɖo rapport de force o. Rapport de force mi ɖo la créer vɔ keŋ gbɔe ɖe. Ne nya ɖe le ami la gblɔ. Sinon egbe pour le moment ya ame ko mi kpankɔ wole xo nu, wole sirote egbea wole dzro woe le afi ɖe ɖa wole ɖu azã. Magblɔ be anyi tsã tsɔ vɔ ce qui veut dire be journée ya me tɔ akpa vɔ fifia wotrɔ ya me ɖeke ya c'est parti pour le festoiement moment ya mea wole dzro woe. Donc míawoe la ŋkuvi la nya be mi ɖo la se mobiliser. 12 juin 2012 me mobilisation wa ɖo la trɔ gbɔ va. Eya le immense, énorme. Et wa ça dit ame ɖewo le anyi wobe ne woɖu klota tsã ma nya vi la fan bɔ la do aƒa. C'est ça ne mobilisation le ne ye contraindre na vis-à-vis à ba tem a tes be abiɔ se be maintenant vous voulez quoi? Hɛn ye wa me ame ko nɔna enya slogan ɖo slogan creux ɖo slogan ke mi le lancer wa ɖe miasɔ slogan wɔn sɔ va mais mobilisons d'abord. Américain ke le dzi be nua ne gbe trɔ kpɔ etsa ma lɔ ne nɔ 26 juillet 2026 ya me mobilisation me le Vogan miɔ leader wo miɔ parti politique tɔwo mi le wɔ eke mi la te mu wɔ ebina fan gblɔe va yi miɔ wa même ke mi do go nyi sɔ le 9 mai amegã nyi professeur Olukɔmi egblɔe be miɔ ko le nyi ŋkɔnɔtɔwo megbegãwo ko le funu wa ɖe on est un petit nombre miɔ mi le wɔ miatɔ vɔa ne grand nombre amu fɔn bɔ akpakpe mi be ah allons-y ehu ye ehu ye gbe be yema axɔ zo miɔ ame atɔ̃ alo ame ade ɖe kpo mi nyi vɔa miawoe dɔn mi be mi ne afi ɖe mi dzo nyi au moins 15 alo 20 da ɖe ne mi va tutu hua ku mi ye hua xɔ zo mi dzoa ɖe mi va yi ƒle nua va na mia fɛ mi tɔ te be o ke mi sɔ hua da lɔ na mi kpɔa evɔ mia ŋutɔ mi va wɔe lo nyam nana image o j'aime faire de l'imagerie pour que mia kpata mianɔ kpɔ nua be mi sɔ hu do alɔ be na mi be ɖe mi ne yi vɔ ehua ɖo problème mi le funu vous êtes à 15 à 20 mi croiser bras le kpɔ mi do ɖa mia ame atɔ̃ ke le hua me da yi nua gbea miame force ma te tutu hua kekeke hua la xɔ zo donc miawoe la va miawoe la tutu mi ɖe ne mia yi mia hen ke mi dzi agbɔ va na mi nous on fait de notre mieux et les ceux sur le terrain dit tɔ d'accord vɔ on fait de notre mieux. Merci. Mais ko keke le do alɔ mia mi ba le do akpe na wo. Merci. Et donc, kembe mia ye dia ma wɔ ma sɔgbe na Rodri zan ɖe ya. Ɖoa etsã mobilisation nya le veve ɖe ŋutɔ. Et mia wɔ mise au point vi dzi am ɖo live ɖe megbe ame ɖe biam se be radio Avulete ya mi ɖo statut ɖe le mia si mia pompo na li dɔ keke. Kebe nyi be Togotɔ ɖewo alo geɖewo sugbɔ. Mia comparer ame. Et puisque wogblɔ yawo ye be nya ye nya va ɖo me la ma wɔ mise au point zi ɖeka. Mi ti ame ve ɖe kpo. Radio Avulete abi ɖo ŋɖe tɔ avulelawo mialé avu. Avu mi lé ne kɔa mi ma na ame dome o. Mi nɔ mi wɔna hypocrisie o. Mi kpena ta na leader Mi gblɔna be Jean-Pierre Fabre nyɔwo Madame Adjamagbo. Mi gblɔna be Nathanaël Olympio nyɔwo Jean-Pierre Fabre o. Mi gblɔna be apevɔn ƒona ŋpu ŋutɔ sɔwu ame kpɔtɔewo. Mi gblɔna be tsikpi mi wɔnɛ o. Mi nya be ne mi le wɔea. Mobilisation minimum ke mi le dzi, convergence minimum ke mi le dzia, ela ve me o. Maɖe kuku be amewo kɔna capture d'écran. Ŋgblɔ sã be ne mi le wɔna ye mi le mɛ oa, toflo koe mi le wɔ quoi. Mia mi la produire émission o. Miawoe la mɛ. Magblɔ nya ɖe matrɔ matrɔ. Wɔna ya mele tite ɖe front ne touche pas à ma constitution ŋuti o. Wɔna ya gbetoa mele tite ɖe fofo na tene olupi ŋuti o. Mele tite ɖe madame Adzragbo ŋuti o. Mele tite ɖe oro dzikpa ŋuti o. Mele tite ɖe oro akpo tsayawo ŋuti o. Mele tite ɖe fofo Jean Kisi ŋuti o. Enye ke le pompo anyi mɖo 20 ans. Ŋkom le xɔa le radio avlete elo sugbɔ. Mi le mama be dzesi di o. Ke ye mi do mama leader d'opinion wo wɔ nu ya. Ne va ve me mi kpɔ kabe gloa mi la va nɔ cité wo ɖeka ɖeka. Wo le kadodo kudo leader ɖewo. Yo trɔna be radio avlete ya lɔn ame ya be nya gbɔ. Miawo ya wotsri mi. Bon, on sɔ preuve na woa, woxɔe. Wodzra mi. Ils nous ont livré 20 populaires. Vɔ ma dzɔ. Mi la ɖe radio avlete to la dɔme na mi. Mi le miagblɔ na mi. Mxɔ wo ɖo akpɔ tsã plusieurs fois le fii. Mi sɔ mxɔ Gérard Adja kudo Nathaniel Olympio mxɔ ŋwɛ tsã kpɔ. Ne va ve mi be mi la wɔwɔ na kua mi la wɔ ko. Vɔ edzi edzi ne mi yɔ wa wogbena. Parce que wa ŋutɔ ɖo tame be radio avletea Jean-Pierre Fabre tɔe. ANC tɔe. Enye va gbe be mi ma dzra ta na mo. Magblɔ leke entre que menacer ame ɖewo tɔtsã. Be ne mi le wɔ nu ya mi bu se miasɔ miasɔ da dɔme na dukɔa ŋtsɛ mo va ƒo nuƒo. Ne mi yɔ wa la plupart des cas gbena. Ame ɖeka va le se nua gɔme mi ƒoƒo sugbɔ nyi uro akpo tsaya o. Ɔnkana fo ame kpo ma kafui. Ebe amewo calme-toi, ma gérer nya wa. Ne uro akpo tsaya o tɔ ma nue mo wa. O ma ɖe mɔ na radio avlete be be couvrir wa be conférence de presse nsɔtɔ lu. O le gbe parce que o kat, c'est-à-dire on a mis étiquette be miawoe ya CNCC tɔ mi nyi. Togoviwo mi yɔ tsatsa nyuie tɔa. Yɔ mama adzamagbo ɖo nya ya ŋuti ŋgblɔe nɛ. Ne ŋutsã me ɖe ne preuve le asɔ fiam. Radio avlete ŋutsã me ɖe kpekpe o. Ke be nyi be togotɔ le gedetɔ yi mi nyi apasatɔ ame baɖa mi nyia magblɔe leke ame yɔ capture de mi le wɔ ne asɔ tɔ ɖo wa ŋuti o. Ils seront les bienvenus toujours. Vɔ ne leader ɖe kpekpe sɔ le gede be nya va na mi division be nya va na mi radio avlete ma wɔ gbe ɖe o. Wɔ ne ke mi le wɔ ne woyɔm sɔ alo mu yɔ be e front touche pas ma constitution tɔ kekekeke madame adzamagbo mi va radio avlete mi la bɔ togotɔ ɖo se de be nya ŋuti mi la bɔ togotɔ. Vɔ va kpa ŋkɔ ame ɖe be stratégie kɔtɔ mia mi le nya wa me o. Nye mu kan dzi be sese tɔwo ba ame ɖe kpe mu yɔ ŋu kpɔ be Sylvain wɔ ɖe ɖe na dénigrer e amewo ɖe na mi o. Wɔn ŋutɔ tsã wo dzesi mi wo wɔ kpɔ. Wo ŋutɔ te wɔ tsã. Donc ne mi kpɔe be mi le schéma gbegblẽ wa me oa, ne mi la tsri mi miagbɔ mi tsri mi miagbɔ fa. Tɔho ke ɖo mia na mi nya nya sã. Ela ɖo kodzo. Togotɔ no se gɔme lo. Me ɖe kpekpe ma sɔ mi sɔ dɔ deme ne dukɔ. Donc wɔna ya mi le wɔ tite ɖe wa ŋuti o. Nye kudo wo ɖo akpɔ tsa mi le nyuie ɖe ne vɔ ma yɔe ŋutɔ ya zi ɖeka zã ya me. Etɔ ma nɔ emea nye ma xɔ ame kpɔtɔ nyi sɔ parce que nɔ me be pom ve menacer tɔ tsã. Be nu va le gblɔ ma va to ma va gblɔe parce que c'est comme si oh, gasa game wɔna nua wo bu si be c'est-à-dire anɔ blame anɔ blamu si be nɔ ame sia ANC tɔwoe CC tɔwoe ame wɔna mia gbɔ adze. La preuve DMK be gamea on a collaboré d'une manière sur le plan communication mi communiquer DMK tɔ ke gbevu ko le DMK bɔbɔ lɔ gbevu mi gblɔe. Donc mi gba nɔ haba be nu ɖe mi nɔnɔ gbɔ mi vevete ko mi dzi o. Nye be mi ya nu kafe o. Edu dɔ edu le gbã ye. Edua le gbã. Xɔlɔ nyo etsi ayame. Xɔ yi me tɔ tsi ayame. Edua tsi ayame. Mi le se veve gbegble ɖo kɔ gbɔ enya wa kpa. Leader ɖe kpekpe ma gbava na mi ado tsakatsaka mi o. Togotɔ mi fɔn. Leader ɖe kpekpe ŋgba diviser mi o. E mia ŋutɔ le le tɔ ke mi ya togotɔ ke la diviser mia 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 ƒu du le mia gbɔ. Mia dzo le mia gbɔ kaba ŋutɔ. Va ne mia ŋutɔ mi be miatsi le gede me. E miatsi mi nenea mi tsi mi. Miawoe miaɖo ga nyuietɔ alo ne ŋkɔ gbe dza miasɔ ke parce que nua edo mia ɖaxɔa. Ne gba le si togotɔ gɔme o. Fi ka dzi ɖeɖa le ame beble lia mi la sugbɔ nyama. Kakaka unir les âmes le komi. Amewo va réseau dzi ko nye mi le ne kpa wova le gbɔn dialogue gbe dzi na mi. Le gbɔ dza le gbe nyina mi, le blamu, wo le ko mi gbagbalo. Ŋde kuku na mi mi gbabi yi be ŋkɔ be yi dzi o parce que nu ya ehɔn sugbɔ. Merci Rodrigue. Xɔgbe ya wobe ya kpɔnbɔ so mobilisation ŋuti. Alors quelle mobilisation citoyenne pour le grand meeting populaire du CNCC le 26 juillet prochain à Vogan? Rodrigue, tu as la parole. Ovosi da ase kaka. Mi nya be ame sugbɔ le se veve. Mi nya be nyɔnu ɖe le afi ɖea, esrɔ̃a ba gbe etsi politique be nya me. Mi nya be ŋutsu ɖe le afi ɖea, esrɔ̃a nyɔnu ba gbe etsi politique be nya me. Mi nya be ɖevi ɖe le afi ɖea, etɔa alo nɔa ba gbe tsi politique be nya me. Mi nya be nɔvi ɖe le afi ɖea, nɔvia enɔa didi tɔdidi alo tɔvia alo xɔlɔ̃a alo ebe hadɔwɔtɔ eba gbe etsi politique be nya me. Mi nya be mía nɔvi, mía fofo, mía tɔ, mía nɔ, mía tɔgbe, mía mama ɖe ele gakpa me loo alo enɔ gakpa me va yi le politique be nya me. Mi nya be mía nɔvi, mía fofo, mía dada, mía tɔ, mía nɔ, mía tɔgbe ɖe, mía mama ɖe etsi gbe le politique be nya me. Ye ne mele gblɔ nya yawo tɔgbea, ŋɖona ŋku aƒetɔ David Bruce dzi. Eya tɔa, yɔdo kpe ɖe kpekpe nu le egbe. Ke dziwo la kplɔ eviawo sɔ yi be miatɔ be yɔdo kpe hɔn le Togo be politique be nya me. Mi nya be mi le se veve sugbɔ heliheli le akɔ dzi na mi. Mi nya be woƒo mi alo wokpɔtɔ le ƒo mi vɔa wobe mi ma fa vi o. Ɛ mi nya vɔa ɖe miatɔ nyɔnu ke le di be yeadzi vi ye wole zu ko nɛ le mɔ ɖe kpekpe dzia, etaɖodzinu ɖeka ke nɔnɛ esia enyi lée be la wɔ kaka ye fu la dze si ye vi la fa vi le xɔtonu nɛa. Ne ŋsɔ va mía Togoviwo gbɔa, taɖodzinu ɖeka ke la nɔ mía si le vevesese wo kekeŋ me le nu kewo kekeŋ gblẽ na mí, nu kewo wu na mí, nu kewo tsi gbe na mía mea, eye nyi be nɔnɔme ke le hene ne be nuwo va netrɔ. Trɔtrɔ ne va ne míavo le ŋutasesẽ be dukpɔkplɔ si me. Ne le nenea ɖe, mí anyinɔƒe mí la nɔ la wɔe ŋɖo ŋku ehadzitɔ Don Stash dzi. Mí anyinɔƒe mí la nɔ la wɔe. Mí manɔ tɔnye viavi ye la wɔe. Mí Mawu si ye la wɔe. Mí Mawu la wɔe ye la wɔe. Ne wònyi le dzi be ye be viwo, mía be viwo, mía nɔviwo, ekewo gbãna, le ƒe kewo gbãna, eƒewo kewo gbãna, eƒe akpe kewo gbãna, lɔfa kewo gbãna, woava nɔ ŋutasesẽ be dukpɔkplɔ ya te oa, egbe be ŋkekea, ele yɔ mía kekeŋ. Ɛ menya be fi nu wòle ye wòsɔe be ye na ye yekpɔ dɔ le wɔ, ye na wò be nu ka ye. Ɛ menya. Menya be wòsɔe be fi nu ye yele, ye na ye yete le ɖu nu. Ɛ menya. Gake menya. Menya be fi nu ye wòle, ye na ye wòte le yi mɔ dzi wògbɔ, eye na ye tsiɔ se wòawɔ sigbe be ele agbe nene, eye na ye wòƒle ʋu, eye na ye wòtsɔ wòle ɖɔli awu egbe, eye na ye wòle ɖɔli afɔkpa. Ɛ menya. Vɔ edzi wò mea ɖe, wònya be nu kokoe nu le oa? Wònya be dziwò mea vevesese ya? Wònya be heliheli le dzime na wòa? Ɖo ke ŋutia, enu ke nu dze na wò ye wòva yi nɔ alo wòdoa dzo xa me alo wòva yi ɖe ɖe tamesẽ la ke ye na ye nene be nua nu dze nuwò ɖe ɖe wòa gɔmea, ele si be nu ke wogblɔna le yevugbe me be tu déchires la viande de ton totem avec tes dents. Togovi ŋutsu, togovi nyɔnu, nu ka fi ke wòso, nu ka du ke me tɔ wònye, Senkase ya, Dapango ya, Mango ya, Kara ye ma, alo Bafilo, alo Sokode, alo Fikɔ, Tanie ya, Blita ya, Langabu ya, Atakpame, Amuoblo, Kpalime, Agu, Tseyue, Amexɔ, Keve, Azãwu, Zangera, Bamida, Avepozo, Kpogã, Agbavi, Agbata, Alɔgavi, Kpesi, Agbedã. Nu ka fi ke wòso oa? Woɖo la sɔ ɖe le me be wɔtiwɔti be gbe ye mi le do fifi. Ne míatsi te míate te míado avɔga. Mi mle wɔ avu na aƒetɔ Jean Pierre Fabre o. Mi mle wɔ avu na titsagã Aimé Gogué o. Mi mle wɔ avu na titsagã Wolu Kɔmi o. Mi mle wɔ avu na aƒetɔ David Dosseh o. Mi mle wɔ avu na senyatɔ Apevon o. Mi mle wɔ avu na Brigitte Adjamagbo o. Mi mle wɔ avu na Gérard Adja o. Mi mle wɔ avu na Nathaniel Olympio o. Mi mle wɔ avu na Jean Kissi o. Mi mle wɔ avu na Wuro Akpe Tsanyawo o. Mi mle wɔ avu na Kofi Nyamnyam o. Mi mle wɔ avu na François Bocor o. Mi le wɔ avu ne trɔtrɔ va va míaƒe Togo nyigba dzi. Donc ame le wɔ yɔyɔ na mi. Mía keke mía tsi te, míado abɔga. Ne kafla ame ɖewo womagba va kpɔ tɔtrɔ o tsã, ne mi la va hlẽ ŋkɔwoa, alo ne ame ɖewo la va hlẽ ŋkɔwoa, woagblɔ be ame ya eʋli ʋiʋli nyuia, enɔ mɔ dzɔdzɔea dzi. Eye nyi yɔyɔ ke ŋbe mawɔ na Togovi. Keŋ gbɔ mava Vogan dua gbɔ. Vogan, ŋgblɔna be ne wole dzi injustice sociale bliblibonyenye me akpɔe akpɔe aŋgbaŋgba ayi Vogan. Ne wògbe ɖo Vogan kpoa, wòla kpɔ injustice sociale. Ɛɛ, e ke wola ble wò egbe, wola xɔ kotoku ɖeka alo wola xɔ kotoku ve. Ye wola be vive PC-a nɔvinye, fofonye. Nu ye le tu xɔ nyuiwo le Vogan o. Nu ye le na ye glikpowo trɔ le fɔ̃ le Vogan o. Nu ye na ye ŋkume kɔ na Vogan be asia o. Nu ye na ye Vogantɔwo wole kpɔ si kɔkɔe le eme o. Nu ye na ye Vogantɔwoa woabe agbe trɔ o. Lée ɖe lea, so ƒe ɖe ƒea, nenea kpoe be gba le. Ame yi to nɔ sɔ be ye la nɔ sia, eye ke tsu vudoa lo. Ame yi to nɔ sɔ be ye la nɔ sia, eye tsu vudoa. Ame yi to nɔ sɔ va yi be ye la ʋu pɔmpi na woa, eye gbe be woŋgba wɔ pɔmpia na o. Ame yi to nɔ sɔ be ye la nɔ gaa, eye xɔ mɔluvi tukui ke wosɔ kpɔna biebeli nana eye xɔe le asi. Dze agbagba natsi te. Minya be koklo nɔ kame didi ɖea, ne wotsu ka le eŋutia munya nɔ. Ɔtsa tsi te na ʋua nya ɖoko o. Ɔ akpɔ be wotsu ka le ye ŋuti. Ne mía tsi tea ɖe, mía kpa mía ne mía na vovo míabe Togo nyigban. Donc ame wɔ yɔyɔ, boganvi ŋsu, boganvi nyɔnu, fikɔ lo, dukɛ mo lo, kɔƒe kɛ mo lo, ekpota kɛ o lo, yovo ablotsi nyigban dzi o lea, Afrika dzro ɖe ye o lea, wɔ yɔyɔ na ƒometɔ ɖeka, wɔ yɔyɔ na ame ɖeka le axowò me. Ame sia ame ne míava bɔ nyisɔ kɔsiɖagbe ne mía ado gbe ɖeka agblɔ na ame kewoe le sɛn ta le mía ŋutia be ɖe esu nene lo eve nye dzanyi. Merci Rodrigue. Emi ta vidikui Enu ke nya ŋkpɔ ye mdza gblɔ na mi. Miaɖo to nyuie ɖe ne miase. J'avais vu des morts dans la lagune, j'avais vu des morts dans les rues, j'avais vu des marchés brûlés, j'avais vu des femmes hurler, j'avais vu des femmes pleurer, j'avais vu des enfants crier, j'avais vu des hommes courir. Oh. C'est ça qui m'a rendu indigné, c'est ça qui m'a révolté. Je ne raconte pas des histoires. Oh. Voa pe Milano la wea, Anyino pe Milano la wea, Anyino pe Milano la diade. Oh, Voa pe Milano. Et indigné chanté par Don Stach. Merci beaucoup à Don Stach qui a aussi lancé la mobilisation pour le grand meeting populaire à Vogan, à Nino P. Milanoma. Akpini Don Stach. Rodrigue Anyava nous menons et halalo se pena yem posereka. Mi le dapa mi le gblonyon kaka. Don Stach be a fond Milano à Nino P. Pardon ble. Si ble ke nya mo sune le fia. Ni gbe radio kan wala. 20 ans le radio ye on gblon be na Rodrigue.